Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массеран а буьйса дика йойла, ша верг а марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вайнси марша вогӀийла, реза хуьлда. ТӀаккха вай кхайкхам ма-барра, тахана Алим-Паша ву вай хьошалгӀа вогӀуш. Цуьнца иштта цхьа масийтта тема юьйцур ю вай, иншааллахӀ. Уггар хьалха низамах лаьцна иштта ши дош эр дара ас, вайнси. Уггар хьалха хӀара вай эфиран ссылка шун аьтту болу волчуьнга дӀасакхосса, алсам нах тӀегуллур болчу кху чу тахана ладогӀа. Группаш хуьлийла, ден контакташ хуьлийла, шайн цхьа каналаш хуьлийла, массанхьа а иштта шайн аьтту болчу беса хӀара ссылка дӀасакхосса. ТӀаккха тахана, иншааллахӀ, вай кхо дакъа хир ду, ден, эфире. Первый дакъа хӀинца хир йолуш йолу конференцехь лаьцна ду. Бельгехь иштта конференци ю еш, ден, маршонан де лерина. ТӀаккха цу хьокъехь лаьцна Алим-Пашас, ден, ша дерг шен вайна хаа дезаш дерг а, нахана хаийта дезаш дерг а хоуьйтуш, иштта хаттарна жоп луш вистхир ву. ШолгӀа дакъа тахана кху правительстве, пачхьалкхан легитимностехь лаьцна иштта вистхир ву иза. Цул тӀаьхьа оцу вай къоман юкъахь, вай маршонан новкъа тӀехь болу нахана юкъахь барт хӀун болчу оагӀора, цхьоагӀалла ден дӀачӀагӀлур долчу оагӀора хӀун бахьанаш лелар дара те вай, консолидаци олу цунах ден, цу хьокъехь лаьцна вистхир ву Алим-Паша, тӀаккха нагахь санна аьтту бала вай Абу-Бакар ву тоже хьавогӀуш. Иза дакъала лоцур волуш ву оцу шолгӀа декъа. КхоалгӀа дакъа, кху декъашхошца хаттар-жоп хир ду вай. ТӀаккха цигахь массарна хьалати аьтту хир бац, цхьа масийтта хаттар дайтина, хӀара вай хьеший мукъ бохкур бу вай, иншааллахӀ. Мукъ буьтур бу вай, иншааллахӀ. Вайнсехь микрофон летта хьуна, хьажа. ХӀа, Шамил, да, цхьа хӀума тӀетоха валар со, оцу низамах лаьцна хьуна вай кхайкхина болу хьеший вистхила бовлалца, уьш цаьрга ла а дугӀуш Ӏийр ду вай, уьш вистхила бевлча дона, церан хан хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха дона цаьрга цхьаъ, шиъ, кхоъ хаттар дойтур ду вай, тӀаккха цул тӀаьхьа уьш маьрша буьтур бу вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха дона вистхуьлуш волу саг дона вистхила валлалца юкъа а ца гӀерташ, ӀатӀара дехар ду вай, тӀаккха хӀокху чохь болу спикерш эр ду вай, администраци, хӀокху чохь дона куьг хьалаайбанарг дона, аша хьала ма латаве, вай тӀаккха цхьаъ хьалалатаве аьлча, хьалалатор ву аша дона. Дела реза хуьлда массарна, Шамил, кхидӀа яхийта. Алла реза хуьлда, вайнси хьан аьтту балахь, вай администраторш, цаьрга иштта дехар ду со, хӀара хӀокху эфиран анонс ю, иштта юха оцу кхел даьккхи оцу канал тӀехь, ши ссылка царна, нахана иштта атта долуш ду, дӀасакхосса хӀунда аьлча юха чохь леха хила ду иза. ТӀаккха, Алим-Паша, хьо марша вогӀийла, Алла реза хуьлда хьо кхуза варна, вайца къамел дан, вайца иштта вай долу хаттарна жоп дала, хьоьга ду-кх вай, хьоьга дӀало-кх вай хӀара дош, иншааллахӀ. БисмиллахӀ. Шамил, араве. Связь, да, я могу. Алим-Паша, хезаш вуй хьо? Хези, хези. Со хези? Вот, хӀинца хезаш ву хьуна. Хьалха хезаш вацара хьуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шамил. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Марша вогӀийла. Дела салам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Со вистхуьлуш хезарий хьуна, Алим-Паша, и вступление еш хезарий хьуна? Ца хезара, Шамил, суна ца хезара, хӀара дӀанисъеш вара со дона, дӀа ца нислуш, вахча вац со, баш, кест хуьлуш воцург. Аз лоцу юха олу тӀаккха, и вай билгалъяьккхина программа ю, иза хьахийра ас, иштта кхо дакъа хир ду вай, первый дакъа конференцехь лаьцна ду, шолгӀа дакъа иза легитимность лаьцна. Дисхир ду вай, кхоалагӀа дакъа оцу вай, кху чохь болу декъашхой, кху чохь болу хьеший, цаьрца хаттар жоп деш, хаттарна жоп луш. ТӀаккха хьо первый тема лаьцна хьо вистхир ву, юха шолгӀа тема хьо, тӀаккха хьавагӀа нагахь санна Абу-Бакара, иза вистхир ву аьлла, иштта билгалдаьккхина хьуна вай нахана. ТӀаккха хӀинца дош хьуна ду хьуна, и первый тема ю, тӀейогӀуш ю, маршонан ден леррина йолу конференци. Иза конференцехь лаьцна аш ши дош аьлча, тӀаккха нагахь санна иштта хаттарш хилахь а, цунна гонда ас иштта цайга кечдина ду хаттарш ас иштта лур ду хьуна, иншаллахӀ, цул тӀаьхьа. Дела реза хуьлда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Юха марша догӀу, лераме йижарий, лераме вежарий, тӀаккха лераме накъостий, вайна ма-хаъара, вай хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери юха меттахӀоттийначу хенахь дуьйна дахьа, 1991-чу шарахь дуьйна, хӀара 6-гӀа сентябрь вай лераме сийлахь пачхьалкхан маршонан де аьлла билгалдаьккхина ду вай къомо, вай пачхьалкхо. ТӀаккха эцу денца, эцу денца доьзна, хӀинца, масала, хӀокху 33 шо кхочуш ду вайн, кху шарахь ду кхаьчча. ТӀаккха хӀара 33 шарахь и вай пачхьалкх юха метта вай хӀоттийначу хенахь дуьйна да вай къомо. Цхьаъ шо вай муьлххачу хьолехь хиллехь а, вай юкъара даьлла дац, и вай лараме, лераме, сийлахь долуш ду вай къоман пачхьалкхан и маршонан де, цуьнца и ларам ца беш, эцу дийнахь цхьацца дуьненан юкъахь белхаш вай къоманна, тӀаккха дуьненна, ткъа вайца бала болчаьрца, вай мостагӀалла лаьцначу цаьрца, лаьцна долу пачхьалкхашна, нахана, иштта и вай 900 вай исторехь дуьйна дахь, вай сатийсина долу хӀара маршонан, маршоне вай пачхьалкхан, вай къам кхаьчча дуй хоуьйтуш, эцу денна сий ларам ца беш вай, юха тӀаккха боху вай, хӀокху 33 шарахь цхьа шо юкъара далийтина дац, вай муьлххачу хьолехь хилчи, тӀаккха къаьстина вайна хӀинца хьалли хьал иштта дуьххьара пачхьалкх юха меттахӀоттийначу хенахь дуьйна дӀаяхьна долу, цӀахь вай долуш, вай пачхьалкх вай куьйга кӀелахь йолчу хенахь, эцу хенахь вайна ма-хаъара догӀна иштта цхьацца цӀахь даккхий белхаш, эцу денна леррина мероприятеш вай нисъелла, парад йора вай догӀна, кхидолу белхаш нислуш дара вай догӀна, хаза несан чӀогӀа вай къам цхьаьна а кхетий, вай гӀалахь йолуш йолу Маршонан майданахь дуй хьуна, президентский дворец хьалха ду. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, тӀеман заманаш тӀеэхкинчул тӀаьхьа вай маршо вай кхайкхийнехь, тӀаккха вай ша вай пачхьалкх, вай къам цхьа маьрша даха дитина дац, вай мостагӀчо догӀна. ТӀаккха и даимна вай царний ши и имперский, и харц политика, оха масийтта бӀе шарахь хьайохьуш йолу иштта хьаеана ю. Къаьстина догӀна, иштта хӀара вай маршо кхайкхинчул тӀаьхьа и шаьш беш болу вай царний и тӀеӀаткъам, болх, и харцо, массо а агӀо, шайн камел йолу спецслужбаш, политтехнологаш царний хӀара дуьненан юкъахь вай кхайкхийна йолу маршо, вай къоман лаам, иза шайн луъучу агӀо, шайна хетачу агӀо, шайн ка йолчу агӀо сийсаз беш догӀна, иштта вай мостагӀчо хьабеана белхаш бу иштта догӀна, тӀаккха, амма и муха хиллехь а, и муха лаьттинехь а, вайна елла йолу Дала бакъо, тӀаккха дуьненан юкъара законца, тӀаккха ша и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай кхайкхочу хенахь нохчийн пачхьалкх, юха тӀаьхьа Ичкери аьлла, вайна хаьа, и цуьнан цӀе, иштта цӀерна и цхьа, и билгалйоккху Джохар Дудаев указца, массо хенахь дуьйна дахь ду иза. ТӀаккха иштта, амма вай таханлерчу дийнахь нохчийн пачхьалкх Ичкери олий, иштта хьакхош, иштта йовзуш ю вай пачхьалкх дуьйна дуьнен тӀехь. Цундела иштта цӀерца, вай шен йолу цӀерца лелор ю вай Дала мукъалахь. Йо, иштта вай пачхьалкх а дона, Нохчийчоь дона, Нохчийн пачхьалкх Ичкери дона. Иштта эс новкъахь и хӀу муха лаьттанехь хьадаьхкина ду вай. Вай лам чохь хиллехь, вай цӀера дойла хиллехь, муьлххачу хьолехь вай лаьттанехь, хӀокху денна и вай пачхьалкх а, къоман а сийлахь лераме де, иза вай цхьанний шарахь цунна тидам ца беш, ларам ца беш, цхьастогӀа белхаш ца деш, дитина дац вай, тӀаккха кху шара лериниг а, масала, лераме йижарий, вежарий дона, иза кху шара вайн ма-хаъара, 33 шо кхачар царний, вай иштта юкъара белхаш ду, кху шара дуккха хӀокху денна лерина, хӀокху вай пачхьалкхан маршонан денна лерина, хӀокху вай пачхьалкхан, вай къоман маьрша далар хьокъехь долуш долу хӀокху белхаш царний. ТӀаккха иштта, Шамил, хӀара къамел иштта дӀадолочу хенахь, цундела иштта жиммала кхин хьахо вайна хӀун ду? ХӀокху масех бӀе шарахь вай къомо хьегна долу сатесна йолу и маршо Дала шен тоьхначу хенахь иштта билгал яьккхина, хӀокху дуьненан юкъахь, хӀокху тӀаьхьарлерчу заманахь йисина йолу уггаре йоккхачу импери, и Россия импери, шен цӀераш цуьнан хийцаелла хиллехь, Советский Союз аьлла, кхин йолу цӀераш царний дуй, масала, хьалха, тӀаьхьа. Эс юкъара вай долар соблюдение всех международных законодательств и законодательной базы, эцу хенахь хилла йолу совет Ӏедал, совет пачхьалкх, цу юкъара иштта вай юкъара вай лардан дезаш дерг, массо а хӀума лардеш вай пачхьалкх араяьлла юй хаьа вайна. ТӀаккха, амма иза къобал дина, къобал ца деш, и шайн харц политика царний, масала, дуьххьара дӀа, и Российский импери, тӀаккха юха цул тӀаьхьа хӀокху дуьнено вай царний лаьцна хилла долу гӀиллакх, гӀуллакх, эцу новкъахь дерг вайца мел ларам бира, вай мел тергал дира, иза вайн массарна довзуш ду, тӀаккха таханлерчу дийнахь хӀинца хӀокху муьрехь къаьсттина массо а международный экъанаш тӀехь, масала, политика дӀахьочу хенахь вай ваьшша, тӀаккха хӀинца хӀокху гонахь лаьтташ долу, вай царний бала болуш, боцуш белахь, амма и вайца пачхьалкхе царний вай къомо хьалаьцна болу и маршонан некъан царний шаьш шайн хилла йолу упущениш, шаьш галдовлар хилар, шаьш нийса ца хилар, иза къобал деш, иза тидаме лоцуш, дукха пачхьалкхаша, дукха политикаша оха дуьненан юкъара таханлерчу дийнахь и тидаме лаьцна, иштта вай пачхьалкхе царний, вай къоман царний хилла долу хьал, иза хӀинца тӀаьхьарчу муьрехь дика жигардаьлла, международный политикехь дӀадоьдуш дуй хаьа вайна. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, шен иштта Дала и эцу хене дехи вай дуй хьуна. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хӀокху дуьненан юкъахь хӀоттаелла долу хьал хӀара керла, хӀара юха, хӀара шайн геополитический интересаш царний передел мира юй хаьа вайна дӀавоьдуш тӀетаьӀӀана дона, тӀаккха цу тӀехь юха, тӀаккха и коьрта хӀокху дуьненна бале яьлла, и шен харц политика царний Российский импери ю. Амма таханлерчу дийнахь шен йолу цӀе а йоккхуш, и билгал доккхуш, цуьнан харцо билгал йоккхуш дона, иштта хьадогӀуш ду дуьненан юкъара дукха йолу международный институташ, вайна ма-лаъара, вайна иштта, вайна ма-гарра, оцу экъан тӀе хӀинца даьлла доций хаьа вайна иза, амма цхьана хӀуманна тӀе, цхьа бахьанаш царна, цхьа жима кӀезиг хӀуманна тӀера дӀа а доло, иштта дӀадоьду хӀума дона, де мел долу, шен йолуш йолу цӀе йоккхуш ю эцу пачхьалкхан дона, ткъа вайца долуш долу агӀо, иза хила ма-езза экъан тӀе гергачу хенахь дӀа нислур ю, дӀахӀуттур ю аьлла, цунна сатесна ду-кх вай, Дала мукъалахь дона. Цу тӀехь вай беш хаза несан чӀогӀа правительствоно, тӀаккха ГКД-но, Государственный комитет деоккупации, тӀеман заманахь коьрта иза вай структура ю, орган ю пачхьалкхан. ТӀаккха цу юкъара декъаш ваша, тӀаккха Министерство иностранных дел, кхин йолу вай структураш хаза несан чӀогӀа беш болх а бу. Юха хӀинца лераме накъостий. ХӀинца юха хӀара вай 33 шо кхачарна лерина долуш долу хӀара таханлерчу дийнахь вай цхьаьнакхетар, вай дистхилар, тӀаккха иштта дагалецамаш беш, вай лелийнарг, лелларг иза довза а довзуьйтуш, иштта хӀокху Пайси организаци юкъара кегийчу наха иштта кхайкхина, со кхиболу вай правительствера, ГКД юкъара накъостий бу, охьа чу баьхкина ду хьуна. ТӀаккха Шамил, шуна Дела реза хуьлда, Дала меле дуьллийла, аша беш болу болх вайн чӀогӀа мехала бу шуна ду хьуна. ТӀаккха хӀара информационный поле тӀехь хӀара таханлерчу дийнахь коьртачарех цхьа болх а бора. ТӀаккха бакъдерг, нийсадерг дӀакхачадар, довзийтар, иза дика боккха иштта хӀара интернет-ресурсашца дика аьтто а баьлла тӀаьхьарлерчу заманашкахь, дуьйна заманахь, цундела вай ма хуьлу хӀокхунах пайда эца гӀерташ, иштта хьадогӀуш ду вай, кхидӀа дала дезаш ду хӀара болх, кхидӀа иштта жигара боккхуш, массо а агӀо довзуьйтуш, вай къоман юкъахь лаьтташ долу хьал а довза вай, арахь болуш болу вай, масала, махкара арабевлла болу вай бахархошкахь долуш долу хьал а довза вайна, дуьне ма-дду декъале, иштта дӀасакхиссана долу. Цундела иштта хӀокху заьӀнашца, интернет заьӀнашца, цхьацца йолу платформашца адам цхьаьна тохар нисло вай. ТӀаккха вай довзийта гӀерташ дерг, вай деш долу белхаш, вай Ӏалашо йовзийтар нисло вай, цундела иштта аша беш болу болх вайна чӀогӀа мехала бу шуна, Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха иштта дӀаволавелчара, хӀара сан вступительный дош дуй, Шамил, цу тӀехь со волу. Аса правительство, ГКД цӀарах вай къам, вай пачхьалкх даггара йо, декъала йо ас, хӀара 33 шо кхачара вай маршонан денца, тӀаккха хӀокху денца, таханлерчу дийнахь вай хӀокху бӀешерашкахь бакъ дуьнен чу дӀабахана болу, гӀазотехь дӀабевлла болу вай дай-наной, йижарий, вежарий, уьш а Дала вайна шафаӀат дай бойла царех, тӀаккха хӀокху вайца хӀокху могӀарехь, хӀокху 33 шарахь хьабаьхкина болу вай накъостий, бакъ дуьнен чу дӀабахана болу, хӀокху къийсамехь лаьттина. ТӀаккха цара вайга хьакховдийна долу, шаьш дӀабовллий весеташ долу хӀара некъ тесна ма биталаш, хӀокху некъа тӀера ма довлалаш аьлла дуй. Иза Дала мукъалахь ду хьуна, церан весет вай кхочушдан гӀерташ хьадогӀуш ду вай, и лардина а ду вай, тӀаккха тӀаьхьадогӀуш долу шуна хӀинца керла чкъорна а ду хьуна, и весет оха тхай дӀа а кховдор ду Дала мукъалахь. ХӀара вай болх тесна буьтур бац вай ницкъ кхочу барамехь. ТӀаккха коьртаниг а, вай тӀетайниг а АллахӀ Дела ву. ТӀаккха хастам бо вай цунна, тӀаккха шукур до вай Далла, хӀокху новкъахь вай нисдалар дуй, хӀокху новкъахь таханлерчу дийнахь, хӀокху сийлахь беза некъ бора ду хьуна вайна, хӀокху новкъахь ду хьуна юха тӀаккха дукха доккха дакъа вай къоман хӀокху масийтта бӀешарахь, хӀокху къийсамехь. ГӀазотехь дӀадахана ду хьуна, тӀаккха цул доккха совгӀат бусалба стагана хӀокху дуьнен чохь хир а доцуш, иштта доккха совгӀатех ду иза, и карор дерг ду вайн массарна. ТӀаккха таханлерчу дийнахь вай набахтехь бохкуш болу вай йижарий, вежарий, уьш вай даг чохь бу массеран, уьш АллахӀ Деле доӀанца боьхуш бу вай. ТӀаккха иштта цхьацца агӀо йийсаре лаьцна болу вай тӀеман царна хилла болу вай тӀемалой, вай муджахӀидаш ду хьуна, уьш вайн ма-хаъара дукха бу, Россин набахташкахь бохкуш ду хьуна. Таханлерчу дийнахь вай ницкъ кхочу барамехь, иза агӀо вай сагатдеш ду шуна. Вай хьаделла долу Украин махкахь цхьацца долу некъаш царна. Таханлерчу дийнахь вайн ма-хаъара, вай эскар юха меттахӀоттош, хаза несан чӀогӀа боккха болх бо вай Украин махкахь дӀабоьдуш, вай вежарий, массо а махкашкара хьагулбелла Министерство обороны, вай министр обороны, ТӀаккха вай политический руководство, ша Ахьмад Закаев, ГКД куьйгалхо волу, дукхахьолахь Украин махкахь нислуш ву, таханлерчу дийнахь цигахь ву иза дона. ТӀаккха кхибахь болуш болу вай цигара эскар куьйгалхой, вай бӀаьчча Абдул-Хьаким, тӀаккха Хьаджи-Мурад, кхидӀа берш а дона, вай юххехь болуш болу церан накъостий, церан массеран цӀераш ца яхахь дона, Дала Ӏалашбойла, Дала сий дойла церан, Дала мукъалахь, хӀинца вай хьахийна долу хӀуманна, и хаза нехан санна чу эцу хӀуманна сагатдеш, и вай набахтехь болуш болу вай вежарий, йижарий, царна сагатдеш. Иштта цхьацца белхаш деш ду шуна вай дона, Дала мукъалахь дона, цу агӀо. ТӀаккха Дала нисдина нислур ду дона, иншааллахӀ. Ю, шен могушалла сатесна болу вай йижарий, вежарий дона, чевнаш йина, хӀокху дуьне ма-дду, вайна хаьа дукха. ЗаьӀпа, эцу тӀамо заьӀап бина, кегий болчу хенахь дуьйна дӀа тӀамца, и тӀам тӀом бахьана долуш дукха доккха дакъа ду вай къоман. Дала царна меле дуьллийла, шаьш хьоьгуш болу бала а дона, тӀаккха вай цӀахь долуш долу къам, и йийсаре лаьцна долу иза харцонна кӀелахь Ӏаш долу. И вай къам декъал до вай, таханлерчу дийнахь а, хӀара вай сийлахь мел долуш долу де, масала, цхьа завуалировать де, тӀе цхьа пардо тесна, таса гӀерташ бохкуш бу, и вай мостагӀий дона. ТӀаккха и ямартхой. Вайн ма-хаъара, хӀокху вай хӀокху сийлахь долу маршонан денна, День национального единения аьлла цӀе тиллина цара. Масала, 23-гӀа февраль кхин цӀе тиллина цара, вай дай-наной махкара баьхна болу де. ТӀаккха иштта кхидӀа долуш долу вай сийлахь деношна шайн ма-хуьллу уьш хьулдан гӀерташ шайн харцонца. Амма цунах ма дона, гӀуллакх хир доций вайна хууш ма дуй церан дона. АлхьамдулиллахӀ, хӀинццалц а ца хилла, кхидӀа тӀаьхьа хир долуш дац. ХӀунда аьлча хӀокху белхан ма, алхьамдулиллахӀ, вай ма-аллара, хӀара ма Дала ларбеш хьабохуш болх бара хӀара ма дуй. ХӀунда аьлча нийса новкъахь, нийса новкъахь Делан цӀарца, хӀокху дуьнен чу ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш шайн синош дуӀа ца деш, дӀадахана къам ду вай дона, дукха доккха дакъа, хӀокху масех бӀе шарахь дона. И шахӀидийн цӀийца детта ду вай латта дона, цундела хӀокху белхан ма шен цхьа давар дона, цу тӀе вай лелош дерш бахьанаш ду шуна, лераме йижарий, вежарий, хӀокху новкъахь волчу. АлхьамдулиллахӀ аьлла, шен Далла хастам беш, шукар деш, хӀокху ша хӀокху новкъахь хилар чекхдовлар и ду вайн тӀехь. КхидӀа дерш хӀара бахьанаш вай ницкъ кхочу барамехь вай лелор долуш ду, иншааллахӀ. Иштта, Шамил, бехк ма биллахь, цхьа жиммала иштта ваккхавелла со, хӀара сайн вступительный дакъа. Бехк баккха хӀума дац, чӀогӀа дика деш хьалхийна, алхьамдулиллахӀ, Дела реза хуьлда, Дала декъал бойла, дӀакхелхинарш вай Дала аьтту бойла, Дала ницкъ лойла. ТӀаккха хӀинца уггар коьрта хаттар оцу конференцехь лаьцна хӀун дара аьлча, и хӀинца билгалдаккха мегаш дерг дуй цу хьокъехь лаьцна, хӀинца маца хир йолуш ю и конференци, мичахь хир йолуш ю, тӀаккха цигахь хьеший милаш хир бу, массаьрга иштта дуьйла олу вай цига, массаьрга иштта, массо а кхайкхина ву цига, иштта определённо иштта нахе бен кхайкхина дац цига. Цу хьокъехь лаьцна ала мегаш дерг дуй, ахь билгалдаьккхича, Алла реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Шамил, дона. ТӀаккха, Шамил, юха иштта хӀинца хӀокху хаттар тӀе валале, вай ма-аллара, хӀинца 33 шо кхаччална, вай леррина постановлением правительства, иштта хӀокху денна леррина белхаш дӀахьо аьлла, иштта билгалдаьккхина дара кхой. ТӀаккха вайна ма-хаъара, иштта масийтта бутт хьалха постановлением за номером 39 ю иза. ТӀаккха хӀинца хӀокху сохьтана, хӀинца 6-гӀа сентябрехь, масала, 6-гӀа, 7-гӀа, 8-гӀа сентябрехь, Украина махкара дуьйна дӀадуьйлур ду вай, дуккха иштта вай вежарша, йижарша дӀадаьхьна долу белхаш иштта дохца хьахор ду вай, дуьххьара дӀа Украинехь, вайна ма-хаъара цигахь, иштта вай Министерство обороны, тӀаккха цигахь болуш болу вай кхидӀа болу вежарша, масала, Шейх Мансур батальонера, тӀаккха кхин Абдул-Хьакимара, кхин Хьаджи-Мурадара, иштта ирх-урх вай Министерство обороны юкъара Шейх Мухьаммад хьалха волуш, иштта вай эскархоша, тӀаккха кхидӀа йолуш йолу вай цигара, иштта цхьа батальонаш юкъара добровольческий олу царах, но вай нохчийн пачхьалкхан Ичкерин эскархой бу уьш, шаберриш а ду хьуна, цу юкъара декъаш вай бу-кх уьш, дуй, хӀинца шаверриг хӀинца вай пачхьалкхан низамехь уьш лаьтташ бацахь, амма хаза цхьа барт болуш, хаза юкъахь долуш ду, вежараллий долуш, тӀемалошна юкъахь, муджахӀидашна юкъахь хила ма деза, гергарло долуш, хаза цхьа кхетам а болуш хьабогӀуш бу. АлхьамдулиллахӀ, вайн массарна а цигара сурт хӀума, видео гина ю ду хьуна, уьш хаза цхьаьний и болх дӀа а Ӏуш, цигахь хаза бисталаш, дагабовларш деш, хаза сагӀа нах кхеташ, иштта болх цигара дуьйна дӀа хьабер вай, тӀаккха, масала, юха цига иштта вай Европа агӀо хьадогӀуш, Польшехь а иштта болх нисбелла, Польшера вай сурт хӀума, видео цигахь представительство совместно с диаспорами массанхьа ма дара, иштта болх дӀабаьхьара, тӀаккха Польшера меттигера вайна ма хаьара, иштта вайна чӀогӀа лараме, вай цхьа тидам тӀебахийтина, вайца даимна гергарло хилла, лелийна, лелла меттиг ю иза, цундела иштта вайн чӀогӀа важный меттиг ю иза, цигахь и белхаш дӀадахьара, цигара хьадаьхьна долу сурташ тӀехь, хӀинца, масала, Австрияхь сурт а, видео тӀехь ю, Австрияхь дӀабаьхьна болх, Берлине дӀабаьхьна болх. Масала, иза массо а меттигашкара вайн коьрта дакъа хӀун дара, вайн гуш дерг лераме накъостий, и массо а меттигашкахь кегийрхой кхуьуш долчу Ӏор алсам хилар дуй, и дара шуна и вайн тидаме лацар, алхьамдулиллахӀ, и бу шуна вай боккха кхиам а, оха балхаца а, вай кегийрхой а, оха нийса дерг, шаьш мича дӀахьовса беза, хьанна тӀетовжа беза, иза царна гар ду хьуна, иза агӀо, шайн кхане кхиар, муьлхачу новкъа кхиар, муьлш бу шайн къоман тоьлла нах, турпалхой, муьлш ямартхой бу, эцна, эца вай кхуьуш долчу Ӏоранна, иштта хӀара санна долу белхаш, уьш кхиабар дуй, цундела и массанхьа и белхаш бина болу вай накъостий, масала, иштта хьуна Польшера вай представительство, тӀаккха Германехь болуш долу вай, масала, Ӏабдулла, цигахь хилла волу Хизир, кхин валла тӀехь болуш волу Мухьаммад, Хампаш, тӀаккха Австрияхь нисбо болу болх, къаьстина иза цхьа жимма хьахор ду. Кхушара иза австрийский парламент чохь эцу дийнахь болх нисбелар, цигахь вай делегаци, представительство куьйгалхошца, ГКД декъашхошца, тӀаккха вай правительство юкъара декъашхой, цу юкъахь эца парламент чохь непосредственно тӀаккха вай диаспора юкъара накъосташца чу а бахана, цу чохь вай болх нисбелар ду хьуна, ларам беш, эца вай денца, вай къомаца, вай маршонан денца, и бакъо елла, и бакъо цигахь луш яц шуна, хьалха даже и мероприятеш атта луш яц Австрияхь, и шен пачхьалкхан законодательстваца ду и доьзна. Амма и вай къомаца, и вай маршонан денца, тӀаккха бина ларам бара шуна, иза цхьа жимма шуна тидаме лоцуш. ТӀаккха иштта оцу кепара Франци махкахь а, масийтта меттехь а вай накъосташ дӀабаьхьна белхаш бу, Ниццехь бу, кхечанхьа а бу, дуй хьуна, Страсбургехь а иштта цхьаьнакхетарш нисделла. Юха ду хьуна, борхӀалгӀачохь а ду хьуна, Брюсселехь а, иштта цигахь а совместно белорусашца, церан а шайн маршонийн де аьлла кхайкхийна долу. Эцу денца вай цигара представительство, тӀаккха Министерство молодёжи, спорта, туризма, цу юкъара правительство накъосташца белхаш нисбелар шуна ду хьуна. Юха Туркойн махкахь хир болу болх иза иштта вайна мелла боккха алсам болх нисбелли дела, цигахь вай представительство совместно с диаспорой, тӀаккха вай накъосташца, юха цигахь дехаш долу кхин цхьацца вай исторически нисделла долу Кавказера къаьмнашца, церан диаспорашца дика цхьаьнакхетарш, цхьаьна кхеташ ду хьуна, цаьрца меттиг кечъярца цхьа накъосталла лоцуш цигахь боккха болх дӀабахьара шуна, алхьамдулиллахӀ, массарна Дела реза хуьлда, дакъа мел лаьцначунна дина долу доӀанаш къобалдойла, сагӀа а къобалдойла. ТӀаккха хӀинца, Шамил, хӀинца ас кхидӀа долуш долу хаттар, международный конференци, масала, хӀинца 33 шо кхачарна лерина йолу. Иза вай Брюсселехьа, 21-чу сентябрехь иза шота де ду дуьйна, 21 сентябрехьа дӀаяхьа нийят долуш ду вай. ТӀаккха ша и конференци тематика, ша и цуьнан цӀе вай билгалъяьккхина ю: «Путь к свободе. 33-я годовщина независимости Чеченской Республики Ичкерия», аьлла ду иштта. оьрсийн маттахь билгалъяьккхина ю. ТӀаккха иза дӀаяхьар меттиг хӀума, и адрес дерг ахьа хаьттиний дела боху, мичахь дӀахьур ю иза, иза вай Дала мукъалахь, вай мохк кхоссина, вайца бала болчаьрца иштта довзуьйтуш, тӀаьххьалера цхьа де, ши де хьалха вай информационный гӀирсашкахьа, вай пачхьалкхан информационный ресурсашкахьа довзуьйтур долуш ду шуна, чудуьллур долуш ду шуна, тӀаккха цига ван, масала, эцу конференцехь дакъалаца цига бахка вай бахархой боху вай, лууш берш а ду хьуна, 9 даьлчи регистрация ю шуна участников, тӀаккха 10 даьлчи ша, Ӏуьйранна 10 даьлчи ша и конференци дӀайолалур ю, тӀаккха и конференци сарахьа, масала, вай 7-8 даллалца, иштта 6 даллалц хир ю вай официальная часть, тӀаккха цигахьа иштта баьхкина болу вай лараме хьеший хир бу, эцу хьешашна, масала, иштта кечйина, иштта торжественный ужин олу вай, иштта и болх а болуш дӀаерзор ю вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха ша и конференци да, и ша цуьнан и тематика вай хьахийра вай, ша и цуьнан цӀе хӀума и цигахь хир йолуш йолу, хӀинца вай именно вай 33 шо кхачийна нохчийн пачхьалкх Ичкери. Иштта ду иза, йо дуьххьара да и исторический агӀо вай болуш болу болх хӀуманах дерг, цунах доклад ян ерг вай председатель Кабинета министров Чеченской Республики Ичкерия, тӀаккха председатель Государственного комитета деоккупации Чеченской Республики Ичкерия Ахьмед Закаев ву, тӀаккха Ахьмада цига конференцехь хир волуш ву. Юха цул тӀаьхьа, масала, Ахьмада шен основной, шен доклад правительство цӀарах, ГКД цӀарах, иштта Ахьмад йийр йолуш ю. Йо, лераме накъостий, и конференци вай мелла а цхьа цуьнан тематика, цхьа вай нохчийн пачхьалкх Ичкери кхоллаялар дуьйна тӀехьа и правовой основаш борьбы за независимость, тӀаккха кхин йолуш йолу иштта вайн коьртаниг таханлерчу дийнахьа лаьтташ йолу тематикаш ю, уьш билгалйохуш хир йолуш ю шуна иза дона, тӀаккха цундела и вай цига кхайкхина болу хьеший, соответственно, вай тематика хьаьжжина дӀахьур болуш болх бу иза. ТӀаккха и конференци ша хӀинца масийтта панеллина разбить йина ю вай, ткъа дуьххьарлера панель, масала, «Правовая основа борьбы за независимость» аьлла ю шуна. ТӀаккха и хӀора панели модераторш дона, хӀинца вай кхайкхина болу хӀокху дуьненан юкъара бовза а бовзуш политикаш бу шуна, хӀокху дуьненан юкъара, масала, действующий, тӀаккха шайн дош долуш дона, тӀаккха, масала, церан дош лелаш долуш, тӀаккха вай пачхьалкхан, вай къоман Ӏалашо, иза муьлхачу агӀо, муьлхачу панелехьа, муьлхачу международный институтехьа, уьш дӀа чекхъяккха, вай накъосталла дан, и хьахо ницкъ кхочур болуш дона, тӀаккха шаьш занимать еш йолу должностной и позициш санна, иштта эцу хӀуманна тӀехь хаза дика а ер йолуш дона, нах бу шуна вай кхайкхинарш дона, тӀаккха ма-аллара дуьххьарлера панель, иштта кхаа панелна разбить йина ю вай хӀинца хӀокху сохьтана. Но хӀинца кхин а дополнительно дерг, Шамиль, сразу же вай боху шуна, иштта изменениш программе царна, вай программа хӀинца окончательно сеца яьлла яц, хӀунда аьлча вай кхин иштта хьешаш царна, вай лараме дуьненан юкъара политикаш царна, цаьрца царна беш кхин консультацеш, цхьацца беш, хӀунда аьлча шайн лерина долу белхаш ду, хӀинца вайн ма хаьа, дуьне ма ду, дӀасабал беш хуьлуш, цхьацца поездкаш хуьлу церан, кхидерг хуьлу. ТӀаккха эцу юкъара бойла хӀинца, масала, цхьацца берш, хьуьлла дукха гена махкашкара дуьйна, Америкера, Японера, я Австралера даже, цигара дуьйна, прямо шайн конференц-залаш чуьра ара болу кеманаш царна вай цига хьаоьхур болуш берш бу шуна, цхьацца долу шайн белхаш дӀа ма дойла, юха вай аэропорте дӀабига безаш дуй. Масала, юха шайн дакъанаш лаца иштта. Цундела хӀара вай цхьацца йолу изменениш хӀокху вай балха тӀехь хир ю шуна дона, цундела иштта основной дерг доцца хьахор ду ас дона, иштта кхаа панеллина хӀокху сохьтана иштта довзийта дерг ду, но изменениш, кхин дополнениш хӀокху балхана хир йолуш ю, но тӀаьххьарлера цхьа ши де диссинчу хенахь окончательный вариант, Дала мукъалахь, эцу денна хилийга вай зорбане тухур йолуш ю шуна вай пачхьалкхан информационный ресурсашкахь. Юха хир болуш болу хьеший ва дуьххьарлера панелехь модератор, масала, шуна иштта дос довзийта, профессор волуш, бывший председатель Конституционного суда Литвы, депутат Европейского парламента, профессор Дайниус Залимас аьлла. Литва, и ву шуна тӀаккха спикерш. КхидӀа болуш болу, масала, цу юкъахь Рафаэль Глюксман ву шуна, кхин верг ву шуна, дуй, иштта шаберш хьехор бац аш, амма бывший вице-премьер, канцеляричуьра, Европарламентерчуьра депутаташ, иштта эцу панель юкъахь доккха дакъа лоцуш бу шуна. ШолгӀа панель «Координация народов Северного Кавказа» аьлла. Шуна иштта и хӀара тема, масала, хьуна вай беш болу балхаца, масала, хьуна чӀогӀа близкий, знакомый тема ю хӀара. ТӀаккха шолгӀа панель хӀара дискуссионный панель ю. ТӀаккха хӀокху тема, хӀокху панели «Борьба народов Северного Кавказа за независимость» аьлла дуй. Модератор хӀокху панели Ияд ву, Ияд Йокхар олий цунах, дона, и председатель комитета Северного Кавказа. ЮгӀар, ЮгӀар, Ияд ЮгӀар. ЮгӀар олий цунах, иштта. Цундела иштта английский маттахь яздина долун дела, иштта ца букваш дац, иштта Ияд ву, так, Ияд вайн вовшаш ву, председатель комитета Северного Кавказа аьлла, и вайн, и комитета кхоьллина дона, тӀаккха эцу комитето дӀабаьхьна болу Европарламент чохь вайца цхьаьний дона, и болх бойза вайн, юха Америкехь Ӏаш хиларе терра, Ияд дона, тӀаккха цигахь мича ву меттигашкахь ву, эцу балхаца, и на каком уровне, муьлхачу экъан тӀехь дӀахьош бу и болх, вай довзуьйтуш ду цу тӀехь, Шамил, постоянно шайн массо а средства массовой информации шайн йолу агӀонца аша довзуьйтуш ду иза. ТӀаккха эцу, масала, спикерш эцу юкъахь болуш болу цхьана-шина цӀе йоккхур ю аса, ша верг хьехор вац хьуна, хӀунда аьлча цхьа жимма а хӀокху балхана хаза нехан санна чу яккхий цӀераш ю шуна, лераме накъостий. Цхьаъ хьахор ву аса, масала, бывший президент Джеймстаунский фонда, ведущий эксперт по Евразии и России ву шуна, Гленн Ховард олуш верг. Иза вайна вовзуш волу, массарна а ду, тӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа кхидӀа а хӀокху юкъахь Турцера, кхин Америкера, Японера, кхечанхьара, вай европейский пачхьалкхашкара хаза нехан санна чӀогӀа йоккха контингент ю шуна, именно хӀокху панельный, хӀокху дискусси юкъахь дакъа лоцун берш. ТӀаккха юха кхозлагӀа панель, хӀинца хӀокху сохьтана вай билгалъяьккхина боху шуна вай, панельная дискуссия «Будущее колониальных народов Российской Федерации в контексте войны в Украине». Иза цунна, масала, хӀинца вай ша хӀокху темица вайна гуш ду, хӀара «Контексте войны в Украине» аьлла. Цундела вайца Украиница доьзна долу, цигахь боьдуш болу тӀамца, цигахь боьдуш болу къийсамца, оха ша долу дуьне вовлечённый долуша, массо а агӀо цигахь дӀабоьдуш тӀом буй хаьа вайн, вай еш йолу оценкашца, эцу тӀаман цигахь дӀабоьдуш болу къийсаман, оха дуьненан юкъара эксперташа еш йолу оценкашца вайна иза муьлхачу экъан тӀехь тӀом бу эр хаьа вайн, вай и цхьа майдан даьккха массара а хьехош дацахь, вай, масала, вай пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери, непосредственно антиимперский коалиция, международная коалиция юкъахь дакъа лоцуш хьадогӀуш ду, политический и коьртаниг военным путём дона, эс таханлерчу дийнахь цигахь дӀабоьдуш болу тӀам юкъахь. ТӀаккха иза иштта, цундела хӀара тематика вайна яр хьахаяр, вай таханлерчу дийнахь беш болу балха юкъахь коьртачарех тематика ю хӀара, цундела хӀара панель эс балхана дӀаелла ю. ТӀаккха хӀокхун модератора депутат Верховной Рады Украины Мария Мезенцева аьлла ю, кхо цигара вайн йовзуш йолу, иза вай депутат Верховной Рады и ю вай, иза модератор ву панели, тӀаккха хӀокху юкъахь дакъалоцуш Анна Фотыга ю, тӀаккха бывший министр иностранных дел Польши, генеральный секретарь Европейской партии консерваторов и реформистов. Иза вайн мила ю хаьа дона, вай Европарламент чохь а, оха шерашкахь а, вайн цигахь а хаза нехан санна чӀогӀа вай къомана, вай пачхьалкхана, вай правительствана накъосталла деш дона, и Вай цигахь Европарламент чохь дӀадаьхьна долу белхашна дукха-дукха дакъа лаьцна ю иза, Анна Фотыга. Иза балха юкъахь хир йолуш ю, тӀаккха Рифат Чубаров хир волуш ю, председатель Маджлиса крымско-татарского народа. Юха кхин дукха вайн лараме, хаза несан чӀогӀа Америкера, тӀаккха Польшера, Японера, тӀаккха Украинера, Италера дуй, иштта дукха хьеший бу шуна вай хӀокху юкъахь дона, дукха лараме политикаш дона, международникаш бу шуна вай дакъалоцуш хӀокху панель юкъахь. Ткъа Дала мукъалахь, иштта коьрта белхаш ду вай, юха помимо хӀара долу белхаш, масала, ша и вай юьйцуш ерг, хӀинца вай хьахош ерг, хӀара международная конференция йолун дела боху вай. ТӀаккха хӀокху юкъахь кхин вай онлайн подключенеш хир ю шуна, вай цига бахка йиш йоцуш болу нах буй, масала, цхьа шайн занятость царна боху шуна вай, кхин цхьа бахьана долуш дац, тхуна дехьа-сехьа махкашкара, Америкера, кхечанхьа, хаза несан чӀогӀа йоккха, иштта вай лараме болуш, хаза шайн яккхий цӀераш йолуш политикаш бу шуна дуьненан юкъахь цӀе йолуш дона, цӀе уьш по ходу вай конференции, иштта уьш подключить деш, иштта болх бу шуна вай лериниг эца. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай болх чекхбаьллачул тӀаьхьа сарахь дона итогаш подвести еш, тӀаккха кхин вай правительство ККД цӀарах официальная часть хир ю, вай цигахь официально закрытая ю, подведение итогов хир ю. Конечно, оцу кепара дӀаяхьна йолу конференци-м вай тӀелоцур йолуш шен определённый шен резолюци ю. ТӀаккха хӀокху конференцина тӀе а тайна, Дала мукъалахь, вай гергачу хенахь вай правительствоно, масала, вай дӀадахьа лерина дукха белхаш ду шуна, хӀокху вай хир болуш йолу конференци сацам тӀе а тайна бохург ду шуна сан. Цундела хӀара хаза несан чӀогӀа вайна иштта лараме боккха болх бу шуна вай кечбина кху балха юкъахь, иштта коьрта дакъа долуш вай, хӀинца, масала, со хӀара ша йолу вай хӀара белхашна оргкомитет, со куьйгалхо ву, вай кхо вежарша суна иза, и дукха тӀедиллина дона. ТӀаккха хӀора балхашна массо а меттехь, тӀаккха вай ма-хаъара оргкомитет тера вай кхоьллина, цу юкъахь вай дукха накъостий юкъахь болуш вай, масала, ГКД, тӀаккха правительство юкъара дукха накъостий юкъахь болуш вай дукха меттигашкара представителаш, тӀаккха кхиболу накъостий, тӀаккха, масала, вай царна цхьаьна болх беш хьайогӀуш йолу къанойн кхеташо юкъара, тӀаккха цхьа общественный организаци ду вай, тӀаккха, масала, шу вайсий организаци юкъара, оргкомитет юкъахь декъаш вай бара шуна вай дона, тӀаккха иштта хӀокху, масала, хӀокху вай хӀокху международный дуьненан конференцина, хӀокхунна хӀора меттехь аса иштта дӀахӀиттина цхьацца шен ответственный вай, уже юкъаллехь болу нах бара, хӀокху вай конференци ответственный уже юкъаллехь вай, вай министр иностранных дел Инал Шерип вара шуна дона, тховсина цхьана ши вай гӀуллакхехь ву иза дона, вай юкъара гӀуллакхехь, цундела тховсалера вай къамел юкъахь дакъа лаца иштта аьтто хир боцун дела, хӀара ша болу деш долу болх хӀума иштта доцца аса хьахий, вуьшта Иналлига хьахдайта нийят долуш дара вай. Иштта хьал ду шуна, цундела вай кхиар болх чекхбаьлла бац вай, но хӀинццалц хьакъ а егчарна вай массо а накъосташна оргкомитет юкъара, Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла. Юха, Шамил, иштта хьал ду хьуна цхьа доцца дерг, тӀаккха кхин вай хӀинца дуьйцуш, кхин цхьа цо вопрос хилахь по конференции, вай хьаделла йиш ерг, вай хьадоьллар ду шуна. Юха шадерриг а хӀинца, масала, вай беш болу кечам дерг а иза вай, масала, вай мичахь беш бу хууш, ма-алла, Брюссель, хӀокху Европера политический столица ю Брюссель ду хьуна, цигахь коьртачу шахьарехь. ТӀаккха бухахь долуш долу Ӏедална кхерамазаллица дерг а, и шадолу вопросаш, цунна вай хӀора балханна вай ответственныйш болуш, вай накъосташца хаза несан чу боккха болх а бина шуна. ТӀаккха иштта юучунна, молчунца дерг а, непосредственно конференцехь дерг. ТӀаккха вуьшта кхин вай де лерина долу белхаш, эс деношкахь уьш, Шамил, иштта хӀара вопрос чекхдаьллачул тӀаьхьа, масала, шу хаттар хилахь, кхин ас довзуьйтур ду шуна, Дала мукъалахь. ЦӀа чун велийна. Алла реза хуьлда, Алим-Паша, машалла, Дала диканца бекхам бойла даккха мел вогӀучунна, цига къамел кхайкхочунна, чӀогӀа дина дика билгалдаьккха дерриге. ТӀаккха хӀинца вай нийса кхетта далахь, цхьа массо а ван мегаш, цхьа йилан яц иза ши по приглашению ду-кх вай дина. Иштта ду-кх иза, цхьа ша вогӀуш вига, ша вогӀу аьлла, предварительно, иштта дӀавазо веш хьал дуй цига, я массарна иштта ван мегаш ду цига? Меттиг хир юй цига массарна вон? ХӀинца масала ши вай я цига ван кхин дӀакъовлан, я ван йиш йоцуш схьа а вац хӀокху метте, амма вай бохуш, вай ша и меттиг ша, вай лаьцна йолу меттиг юй, ша и зал конференции эр ду-кх вай. Определённое количество адам бан я вай цу чу даха йиш юзар царна эр ду вай, хир яц вай иза, амма цига вай ван йиш йолуш, цига тӀевеана волу накъостий, цига ван баьхкинчарна, вай юкъа, вай махкахой эр ду вай, цигахь иза конференци юкъахь шен определённый вай лардан дезаш долу низам дуй, иза лардеш, иза цу юкъахь, цу чохь дакъалаца, присутствовать дан, и конференци юкъахь дакъалаца йиш йолуш хир ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Алла реза хуьлда. ТӀаккха, Алим-Паша, кху чохь вай кхин декъашхой бу, Апти ву, Абу-Бакар ву. Иштта цу конференцехь лаьцна нагахь санна цхьа ши дош ала лууш далахь, цаьрга, царна дош лой вай, важа тема дӀайолаеллехь. Шамил, мегар ду хьуна, хьайн шайн хаттар дан лууш дала, вай накъостий бистхилийташ, хьуна шайн паргӀат, шайн болх дӀахьош дуй. ТӀаккха, Абу-Бакар, Апти, шу марша догӀийла. ТӀаккха шу дуй оцу конференцин гондахьа, иштта ала хӀума дуй шу? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме вежарий, марша догӀийла шу. Шамил, сан цхьа а хӀума а дац оцу Элим-Паша аьллачо совдаьккхина, цо шадерг чӀогӀа дика довзийтина хьуна, дуй. Сан тӀетоха даккха цхьа хӀума дац хьуна. Мегар ду, Алла реза хуьлда. Абу-Бакар, тӀаккха хьо вистхуьлий? Шамил, ша оцу гулам хьокъехь кхин тӀетоха хӀума дац вай, амма вайна ала лууш дерг оцу гулам гондахьа бина болуш болчу балхана, къахьегначарна Алла Дала диканца бекхам а бойла, тӀаккха вайна ладугӀуш болчарна, вайн массарна а хаа дезаш дерг, вай массеран юкъарчу гӀуллакхана и гулам хилар а, тӀаккха шен веана дакъа лоцуш волчо дакъалацар, ван дакъалаца аьтто боцчо тӀаьхье беркате йолуш вай къоман маршоне кхачийта доӀанаш дар, и дехар ду, кхин тӀетоха хӀума дац, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда массарна. ТӀаккха, Алим-Паша, и дан дӀадаьлча, кхин иштта мероприятеш ю-кх цига запланирован дина. Цу хьокъехь хӀинца олий, я цул тӀаьхьа олахь? Шамил, Дела реза хуьлда, Апти, Абу-Бакарна марша вогӀийла, Дела реза хуьлда, массарна оха чохь дакъа мел лоцуш болу вежаршна, йижаршна, дон. ТӀаккха, Шамил, вай хӀинца хӀара тематика, иштта дӀахьочуьра, хӀара тема, и дӀа чекхдоккхур ду вай. Юха, Шамил, масала, эцу дийнахь кхин а вай леррина цхьацца кхин акцеш ю шуна вай цигахь. ТӀаккха цунах дерг хӀинца тахана хьахор дац ас дона, иза хазна санна чӀогӀа вай массарна дог ойбар долуш, вай ша долчу къоман дог ойбар долуш цхьацца акцеш ю шуна вай эцу дийнахь леррина дуй. Масала, и конференци дӀайолаелли, тӀаккха чекхйолучу хенахь, машааллахӀ, вай йижарша, вежарша кечйина дона, иштта денна, вай маршонан ден леррина, иштта акцеш ю шуна дона, алхьамдулиллахӀ, цунна хаза дика кечам бохьа долуш долу Ӏедалца хаза иштта согласовано барт бина, иза ду шуна цхьа жимма балхана иштта кхин тӀетоьлий. Суна юха вай хьахдаза дисниг хӀун дара, Шамил, дона, иштта юкъара даьлла, масала, оха дуьненан юкъара дукха журналисташ бу шуна цига, цхьацца йолу организацеш, оцунах аккредитованный, оха Европехь, кхечанхьа болуш болу уьш, кхайкхина, цигахь дакъа лоцур болу долуш дона, иштта цу тӀехь Иналбекас цара хазна санна чӀогӀа боккха болх дӀабаьхьна шуна, тӀаккха цундела иштта цигахь хир долу болх иштта вай освещать бийр болуш бу шуна дуьненан юкъахь. ТӀаккха вуьшта вай ваьш долуш долу хӀуманна, вай вай ма-аллара, вай пачхьалкх, куьйгалхо Ахьмад Закаев, иза, цуьнан выступлени йоцург вуьшта хӀинца вайн магар и панелаш юхьа модераторша муьлш хили вай довзийти шуна, иза значимость ю, иза балха вай, и мича тӀе уклон ю вай, бу мича хӀун тидам тӀе берзабо. Цхьаллигора цхьаъ вайна юкъара, я ГКД, я правительство, даже модератор вац вай цигахь дуй, иштта и болх хӀокху дуьненан юкъара, иштта иза политикашна цаьрга дӀа а кховдийна, иза юкъахь дакъа лоцур долуш, и болх дӀахьон берш, уьш болуш дона, иштта хӀума ду шуна вай цигахь кечдинарг. Алхьамдулиллах, иза цхьа чӀогӀа, иштта хӀокху форматехьа, вай тӀаьхьарчу хенахьа эр ду вай, хӀокху шерашкахьа вай дӀабаьхьна, масала, вай иштта болх нисбелла бац. Вай дуккха вай белхаш нисделлехьа, тӀаккха, йо, тӀаккха, хӀокху денна, иштта хӀинца хӀокху 33 шо кхачарна, вай хьал, иштта хӀокху экъан тӀе далар, иза билгало ю шуна, иза вай чӀогӀа хазна санна, чӀогӀа вай тидаме лацар деза, цунах вай Далла хастам бан а безаш хьал ду шуна дона, Дала тӀаьхье беркате йойла, иштта хӀуманца, Шамил. ТӀаккха, юха, лераме накъостий, хӀинца Шамилс ма-аллара, кхин хӀара иштта хӀара эцдена леррина болх бара вай, хьахийнарг, тӀаккха 22-чохь, лераме накъостий, вай иштта цига Бельги пачхьалкхехь цхьана меттехь вай лаьцна цхьа меттиг ю вай. ТӀаккха эцу меттехь, дуьххьара дӀа, хӀокху кегийрхой, хӀокху вайсий организаци кегийрхоша, иштта вай 33 шо кхачарна, вай белхаш леррина ду аьлла, вай постановление правительства араяьллачул тӀаьхьа, хӀокху юкъара накъостий, соьца зӀене бевллера кхара, зӀене бевлла, делахь иштта шайн цхьа лаам бовзийтинера кхара, иштта 33 шо кхачарна, эцу денна леррина, иштта вай ветераны сопротивления, тӀаккха независимости и сопротивления, цу юкъа бохуш, иштта ветераны дош леладо вай, оьрсий вай мотт, пачхьалкх мотт оьрсий, гӀазкхий, нохчий вай болан дела эр ду вай, тӀаккха и вай, иза дакъа лаьцна хилла болу вай ветераны независимости, тӀаккха ветераны сопротивления вай, шинний тӀамехь аьлла эр ду вай дона, иштта боькъан дела цхьацца болча. ТӀаккха цу юкъахь дакъа иштта лаьцна болу нах кхайкха а кхойкхуш дона, иштта цхьаьна а кхеташ, тӀаккха сагӀа даккха нийят дара шайн аьлла, иштта хӀокху кегийчу наха вайна довзийтина дара, тӀаккха хӀокху лаамца и юкъа а диллина, тӀаккха оргкомитет юкъа а диллина, тӀаккха вай эцу дийнахьа, масала, шолгӀачу дийнахь, 22-гӀа хуьлу иза, кӀиран де а хуьлу иза, эцу кӀиран дийнахьа, вай ма-аллара, иштта Бельги пачхьалкхехь вай лаьцна цхьа меттиг ю шуна, шен адрес долуш, цигахьа вай, хӀинца вай метта хӀоттийна эр ду вай, ассоциация ветеранов ю независимости и русско-чеченских войн аьлла ду, и ассоциация ю вай, тӀаккха юха метта хӀоттийна, цуьнан куьйгалхо волуш дона Хизир Сулейманов, вайн массарна вовзаш волуш Берлинехь Ӏаш ву Хизир дона, вайн ма-хаъара, тӀаккха Хизира хӀокху новкъахь хьалхе дуьйна, дуьххьалера тӀамехь дуьйна, тӀаккха хӀара тӀом балале дуьйна, тӀаккха хӀокху маршо новкъахь лаьттина, шен дахар дӀаделла, дӀалуш хьавогӀуш стаг ву дона, Дала дукха вахавойла, могушалла Дала латтойла. Хизира иштта эцу ветеранаший, и массо а агӀор долуш долу эцу балхана вай куьйгалхо ву, эцу организаци, тӀаккха иштта Хизирара, тӀаккха хӀокху вайсий организаци, хӀокху кегийчу наха лууш болу лаам, уьш цхьаьна а тоьхна, хӀокху лаамаш цхьаьна а тоьхна, эцу шолгӀачу дийнахьа леррина, хӀинца масала, вайш, ваьш вайн юкъахь дӀабахьа леррина болх бу вай цигахь дуй, вай дистхиларш хир ду. Цига ван йиш ерг юй, масала, вай адрес юха тӀаккха боху вай, тӀаьххьалера цхьа ши де дисинчу хенахьа, эцу меттиге адрес вай чудуьллур ду, цундела лераме накъостий, эцу дийнахь шен аьтто берг, цига вахавар дона, и сагӀанах дакъа, сагӀанах кхетар ду вай, Дала мукъалахь хӀокху кегийчу наха кечдина долу дона, беш болу кечамца. ТӀаккха иштта вай вовшийн, вайн юкъахь долуш долу хьал дийца а дуьйцуш, дерг доцург дуьйцуш, хаза дагахь а долуш дона, хилларг, лелларг дуьйцуш, вай Ӏалашонаш юьйцуш дона, иштта дагах долуш и де, шолгӀа де, 22-чу сентября, эцу кӀиран дийнахь дӀадахьа долуш ду-кх вай. ТӀаккха и эцу денна а вай иштта кечйина программа ю шуна, определённая программа ю, вай дан леринарг иза вай информационный пачхьалкхан хаамийн гӀирсаш чуйиллар йолуш ю шуна, эцу программица а Дала мукъалахь болх дӀахьур бу-кх вай эцу дийнахь, иза вайна довзийта ду. ТӀаккха Шамил йогӀу боху цига шен ван аьтту берг, ван лууш верг, шаьрга вай цига, вай маршонан новкъахь лаьттанаш, лаьтташ берш дуй, тӀаккха жимниг, вай воккханиг, иштта цига дӀаван йиш йолуш, некъ бу-кх шу дона. Дала тӀаьхье беркат йойла, велин хӀусача. Алла реза хуьлда, Дала юха тӀаккха диканца бекхам бойла. Цига дакъа мел лаьцна тӀаккха, цигахь вовшахкхеташ, цига ден дистхуьлуш, марзо оьцуш ден, хаза сахьа кхечу ден, и меттиг ден Дала беркате йойла, иншалла. Алим-Паша, хӀара и тема тӀаккха, и хьалхара дакъа ден дӀадаьлла вай. Иза шолгӀа дакъа дӀадолуш иштта, и хьахдара, и юха-юха дийцара, хӀинца деша гӀуллакх вай, Дала мукъалахь, цхьа дикачу ниятца ден хьахош ду вай, хӀинца хьахош дерг и шолгӀа тема легитимность лаьцна. Вай цхьа даггара эр ду-кх вай, ден Делан ший бохкуш бу наха, цхьа искренне бохкуш бу наха, уьш кхетабийта, уьш кхетар болуш, уьш ден царна иштта цхьа хаттар цара кхоллуш хуьлий, царна иштта кийча ден, цхьа лоццу эр ду-кх вай, ден цхьа хаттарна жоп хӀун долуш цу наха, хӀунда аьлча хӀинца дӀадоьдуш къамелаш царна, и оцу хаттар гондахьа дукха чӀогӀа ден, цхьа лабиринт санна ден, шадерг усложнить ден, цхьа иблиси балхаца ден, цхьа иблиси болх беш санна дац, цхьа шайтӀи болх бина цунах. Цхьа дукха чӀогӀа ден, усложнить ден лаьтташ ду хӀара хьал. Цундела цхьа лоццу цу хьакъах лаьцна, и шолгӀа йолу тема яц легитимность. Ахьа хьахдича тӀаккха вай чу веана Абу-Бакара, Апти, уьш кхаъна иштта, цу гондахь иштта ши дош аьлча, Дала мукъалахь, оцу даггара бохкуш бу нахана цунах беркат хир ду-кх, иншалла. Алла реза хуьлда, Алим-Паша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дуьххьара дӀа, Шамил, тӀаккха иштта вайсий шуьра тобанна декъашхошна юха иштта тидаме лацийта, къамел дӀадолош, иштта доццара хӀокху теманех эр ду вай. Масала, хӀинца селхана дуьйна дӀа хӀара тахана хӀара вай дан лерина долу белхашех лаьцна, иштта цхьана дистхила дагахдойр ду аьлла хьахийна дара вай. ТӀаккха иштта аша чу йиллина йолу иштта афиша юкъахь а вайсийно, тӀаккха вай хаамийн гӀирсаш юкъахь а ницкъ кхочу барамехь шайн яржийра аша иза. Цу юкъахь а дуьххьарлерниг конференцех лаьцна вай дан лерина долу 33 шу кхаьчна. ШолгӀа тема аша иштта легитимность правительства ЧРИ, Кабинета министров и ГКД аьлла дуй, иштта тема яра-кх шу дуй, цу тӀехь иштта вопрос долуш чу йиллина. ТӀаккха бакъ долуш, вежарий дона, вайсий юкъара шу администрацига боху со канале дона. Иштта легитимность правительства аьлла, аша тема чу йиллина, майдан йиллиний дела, вай Ӏаддитина ду шуна, шуьга хӀума ца олуш, хӀокху темех лаьцна, иштта аша чу яздина долу хӀума, иза хийца, и дӀадаккха, и вай хьехор долуш дац аьлла, и хӀума шуьга дӀа ца олуш, хӀинца вай цхьаьна а кхетта, вай тховсале дистхиларца, и шуьга дӀаэр ду аьлла, шуьга а, кхечаьрга а дона, хӀокху хӀуманна бала болуш болу вай нахе а, массаьрга а, и хӀун бахьана ду. Цундела иштта массарна ховш дӀаэр ду вай иза. Вай нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀинца таханлера вай темица боху вай, вай кхоьллина меттахӀоттийна, 33 шу хан ю. ХӀокху 33 шу хенахь, хӀара вай кхоьллинчу хенахь дуьйна дахь, хӀара вай меттахӀоттийначу хенахь дуьйна дахь, И дуьххьарлера дуьйна дахь, и вай мостагӀчо хӀоттийна хаттар ду иза. И легитимность олуш ду. Ас шуна тӀе тоттуш дац шуна иза, хӀунда аьлча шу, машаАллахӀ, хаза кхуьуш догӀуш ду, таханлерчу дийнахь и айбан цхьацца йолу меттигашкахь и долан дела, юхане и кегош долан дела, вай цхьа белхаш, вай леррина цхьа болх хуьлу вай. ХӀинца таханлерниг санна хӀара дуьненан юкъара хӀара йоккха конференци еш, кхин вай, хӀинца вай накъостий цхьаьна кхеташ, хаза бисмиллахӀ аьлла вай цхьа хӀума дӀадуьйладеллий вай? Даимана а ду хьуна иштта цхьа. ХӀара вайн мостагӀий меттах боху, карзах болуш дуй, бойр бу тӀера. Дера бойр бу. Бойр бу, уьш мостагӀий ма бу вайн. И мостагӀий болун де, и вай мостагӀалла лаьцна болу нах а, и мостагӀа, вай коьрта мостагӀа, Россия импери, и пачхьалкх дуьххьара дуьйна да, и вай пачхьалкх кховдийчу хенахь, и кхайкхинчу хенахь дуьйна дахьа, шу пачхьалкх легитимна яц, шу цхьа структураш легитимна яц, оха къобал еш яц, и шайн юй яц, къастадайта, хӀара а де, важа а де бохуш, и вай легитимность вай царний, и къасто гӀер, и эс экъан тӀе даккха гӀерташ, иза вайн ду хьуна даимна хӀокху дуьненан юкъахь и даржа а деш, хӀан-хӀа, я ма яц и, массо а агӀо подтасовка еш, хӀо шайн законодательство тӀехь, шаьш хьабохуш болу белхаш тӀехь, шаьш тӀелуш долу законаш тӀехь ду хьуна, шайн луъучу агӀо кега а деш, легитимный ма яц и пачхьалкх, и шайн яц ала, и къобал де, къурд ала бохуш ду, вайга ду хьуна эцу хенахь дуьйна вай пачхьалкх юха меттахӀоттийначу хенахь дуьйна, дуьххьарлерчу дуьйна дӀа хьабохуш болх бу вай хӀара. ХӀара хаттар, хӀара легитимный вай ду я дац бохуш долу хӀума, иза цара царний я цхьанний де царний вай обсуждать дан дина дац, и обсуждать ца деш, и обсуждать бохург ду, и церан лаам, церан экъан тӀе вай ца довлуш, вай тӀом тӀелецарх ду хьуна. Вай дуьххьарлера, вай дӀабахана болу вай вежарш, и тӀом тӀе а лаьцна, мел дукха дакъа вай къоман вахьадийлина ду вай, шайла инфраструктура вай пачхьалкхе вахьийлина ю вай, аьтта ю вай, эцу экъан тӀе ца довлуш, таханлерчу дийнахь хьадогӀуш ду вай. ХӀара хаттар вай цӀаллигора цӀа цхьанна кепара шеконе хӀоттадайтина а дац, я хӀоттор дойтур долуш дац. ТӀаккха легитимность бохуш дерг, хӀора вай пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери къобал еш волуш волу стаг вуй, и ву-кх легитимный. И мила велахь а, и легитимный ву, и легитимность йолуш ву. Амма пачхьалкх цӀарах къамел дан, пачхьалкх цӀарах къамел дан, иза уже правопреемственность ю. Иза правопреемственность шен биргал яьккхина, шен законодательный база ю, дуьххьара дӀа конституци ю вай, цул тӀаьхьа вай принятый нормативаш ю, положенеш ю, приложенеш ю, масала, тӀаккха цундела эцарна тӀе а тайна, и некъ бу вай ду хьуна, и правопреемственность, и хьаяккхуш муха ду. Эцунах лаьцна оха вай тӀаьххьарлера, оха, масала, оха шерашкахь, оха тӀаьххьарлера шерашкахь, хӀара юханехь вайна ду хьуна, хӀара легитимный дуй, даций бохуш. Легитимный вуй, ваций, Жовхарин бехар ду хьуна, 2000 аьлча, 95-й годехь дуьйна дӀа. Хьо легитимный вуй, ваций, парламенто импичмент дийр дуй, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй. Юха цул тӀаьхьа ду хьуна Асланин и шин цӀе хӀунда йоккху вай? И ши вай всенародно избранный ши президент хилли дела. Масала, Зеленх вег, Абдул-Хьалим вег, цул тӀаьхьа Докка, самоотстраниться даллалца, уьш ши президенташ лаьттана бу вай. Амма всенародно избранный и шиъ ву вай, ши президент ву вай ду хьуна. Эцу шинна а баьхна долу иза ду хьуна, таханлерчу дийнахь, эцу шинна хьабохуш болу болх, эцу хенахь хилла йолу вай власть, вай исполнительная власть, структураш куьйгалхой ду хьуна, эцу хенахь дуьйна дӀа. Асланин йина йолу импичмент ю аьлла, парламент депутаташ декъашхоша дагадогӀий шуна ду хьуна? Вайна догӀу, шадерг хӀума хӀокху юкъахь вай даьхкина ма дуй ду хьуна. Цундела вай, вайна мел кӀел етташ, вайгара хьабохуш, вайнара Ӏуьттуш ду хьуна, дуьххьара дацара ду хьуна, юханехьара юханехьара сийсаз деш, юханехьа ду хьуна, цхьацца агӀо, цхьацца теманаш карайой, ХӀара довзийта деза, важа довзийта, кегийрчарна хаий, ца хаий бохуш, иштта теманаш кегош дуьйна, хӀара болх жигара боккхуш дуьйна, юха-юха дуьйцуш дора. Цундела, лераме накъостий, вай хӀокхунах лаьцна с 2007 года дуьйна, вай дукха къамелаш дина, дукха довзий, дукха дийцина а ду, дукха баьхна а ду, тӀаккха вай видеош ю, къамелаш ду, печатна ду, массо а агӀо ду, экспертный заключенеш ю. Массо а агӀо яйтина, охьаехкина дуьйна. Цундела, лераме накъостий, хӀара вопрос вай я ойбур дац шуна, я дуьйцур дац шуна дуьйна. Кхин хӀора, Шамил, аша я кхечара тхоьга иштта легитимный правительство бохуш долу хӀара хаттарш санна, кхин цхьа теманаш тхоьга хьеха а ма е, дехар ду шуьга дуьйна. Тхо иштта нагахь санна эцу экъан тӀехь шуьца къамелаш хир долуш делахь, тхоьга цу юкъа дийла а ма баха. Аса юха тӀаккха бохуш, хӀара тхан сацам бу шуна. ХӀара сацам ма оха, хьуна, Шамил, хьуна дагадогӀур ду иза. 2017 годехьа, Страсбургехьа цхьа юкъара йоккха дуьйна митинг еш, 23-гӀа февралехь цхьа болх нисбелира. И болх нисбеллачу хенахьа цигахьа, эцу балха юкъахьа вай дара вай агӀо цхьа дакъа лаьцна. ХӀунда аьлча эцу кегийчу наха цигахь гуллуш болу массара а дакъа лоцур дарий аьлча, дера лоцур дарий аьлла, вай цига бахийтина, вай делегаци яра, вице-премьер а волуш дуьйна. ТӀаккха кхиберш, амма юха цул тӀаьхьа хилла йолуш йолу эцигахь цхьа конференцехьа, эцу конференцехьа, эцу хенахь дуьйна дӀа хьалаайбан дара, легитимность аьлла, хӀара дош санна правительство аьлла. И легитимность правительство кхидерг къастор ду вай аьлла цхьа эцу хенахь юкъадиллинчу хенахь, хӀан-хӀа, иштта метте тхо догӀуш дац шуна. И дӀадаккха юкъара. И дара вай эцу хенахь аьлла, и дӀадаккха, тӀаккха оха дакъа лоцу шуна, правительствоно, ГКД-но дакъа лоцу шуна, аша и дӀа ца даккхахьа, и легитимность бохуш долу хӀума, тхо цигахь дакъа лоцуш дац шуна аьлла, вай эцу хенахь а кхай довзийтина дара, эцу хенахь цул хьалхе вай ма аллара, пачхьалкх кхоьллинчу дуьйна дӀа а, хӀара вопрос вай я цхьанний экъан тӀехьа, цхьанний царний кега дойтур долуш дац, ю дера. Жовхари дешнаш дисделлий шуна, цхьаннина дер ца дилли, массеран статусашкахь лаьтташ ду вай. Статус Чеченской Республики Ичкерия аьлла дуьйна. И статус боху, и легитимность ю шуна цигахь хьехош ерг. Юй? Ю. Цундела, лераме накъостий, шуьга, Шамил, администрацига я хӀокху балха тӀехьа, юха шаьш дӀахьош болу балха царний, кхидӀа социальный сеташкахьа, цхьацца йолу группанашкахь, эцу агӀо шаьш тилар чу ма дигийта, шаьш кега а ма дайта, хӀокху политтехнологаш. Дукха говза бу шуна. Дукха хууш бу шуна дуьйна. Цундела Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀара хӀокху вопросах лаьцна, кхин а сов вай хӀокху чохь тховса а кхин къамел вай ца до дуьйна, Шамил. ГӀарипаш, Алла реза хуьлда, шийна догӀу, хӀокху къамелан тӀетовжа, и къамел тӀелаца а ду. ХӀара вай вайнций декъашхой реза бу аьлла тешаш ву со. Массо а, иншалла, цу новкъа тӀехь дӀа а гӀур ду вай, иншалла. Олимпаш, тӀаккха вай шолгӀа тема яра вай хьахийна. ШолгӀа хаттар яра дукха йоккха, шолгӀа дакъа юкъахь. Окху вай къомана, окху аренца болу вай мухӀажирш, кху цӀахь долу къам а, цаьрга массаьрга а иштта вай барт беш бу аьлла, вайна юкъахьа барт хуьлуш бу аьлла, массо а оагӀур цхьа даггара волуш верг а, цхьа эффективно болх беш верг а, ша верг а цхьана оагӀур къахьега гӀерташ ву аьлла, и консолидаци олу вай цунах. И консолидаци вайна юкъахь ю аьлла, и барт вайна юкъахь бу аьлла, иза дӀагайта, иза барт дӀачӀагӀбан хӀун екъаш гу хьуна, хӀун бахьанаш лело деза вай? Дела реза хуьлда, Шамил. Дела реза хуьлда, хӀара дика хаттар ду дуьйна, машааллахӀ. ТӀаккха, лераме накъостий, вайна ма-хаъара, Муьлххачу хӀуманна, муьлххачу хаттарна, муьлххачу хьалха вайн лаьтташ долуш долу хӀуманна шен масала цхьа цакхетамаш юкъа боьлла цхьа дӀадоьдуш хӀума хилчи, вай хьовса дезаш дерг хӀун ду? Вай хьалхе хьовса деза вай. Мичара хӀун и бахьана ду? И цхьа бахьана, и масала цхьа, вай цхьа маслаӀат нагахь санна деш делахь, муьлхачу бух тӀера ду хаа довза деза вайна иза. ТӀаккха муьлхха, масала, цхьа вызов елахь, цхьа нисдан дезаш хӀума делахь, цуьнан орам, и причина. ТӀаккха следствиш ю иза, тӀаккха вовшийн иза доьзна хуьлуш ду иза. Ткъа цундела и дуьххьара бух тӀера дуьйна дӀа хьовса дезаш ду вай, вайна юкъахь лаьтташ долу таханлерчу дийнахь, масала, иштта хӀинца хьехош вай барт а, консолидаци бохуш долу хӀара хӀума долан дела ду. ТӀаккха вайн ма-хаъара, вай къам шен иштта этнографаш иштта хьадийцарехь дона хаза нехан санна чӀогӀа кӀорге орамаш болуш, бух болуш къам ду вай. ТӀаккха вай къоман юкъахь вай Ӏадат а, гӀиллакх а, гӀуллакх а, тӀаккха вай динца долуш долу хӀума иза вай ма мел лераме, мел лараме хилла хаьа вайн дуй вайн. Вайн юкъахь лаьтташ долу хьал, вай къоман юкъара, вай Ӏадат а, гӀиллакх, гӀуллакх царна. Мелла и вовшийн лараме, мелла сий, вовшийн пусар дар и лардеш, хӀокху дуьненна юкъахь и диснарг, хӀинца къаьмнаш шайн ментальность кхидерг хийца а луш, иштта эзар шерашкахь хьадеана дуй хаьа вайна иза дона, Дала вай адам кхоьллинчхьана дона. Амма вай къоман юкъахь дисина долу и гӀиллакх, Ӏадат а, гӀуллакх а дона, иза хаза нехан санна чӀогӀа цхьа хаза цӀена. ХӀокху дуьненан юкъара кхечу долу къаьмнашна таханлерчу дийнахь вай къомах дона, шайн къаьмнашна юкъахь йолуш йолу цхьа лараме цӀераш а тохкуш дуй. Масала, иза Ӏарбош олуш долу вайх дош шишани олу цара дона. И шишани иштта нохчий чеченец аьлла, и оьрсийн дош царна цхьаьна догӀуш ду аьлла хета цхьацца болчарна, амма и шишани олуш долу и дош, и цуьнан термин, шен маьӀна Ӏарбойн мотт бовзуш яра, церан иштта диалекташ царна хьадийцарехь, иза кӀорга Ӏарбойн мотт хуучара, цхьа цӀена шен цхьанна хӀуманца ийна йоцуш йолу хӀума ю, цхьа цӀена хӀуманца царна иштта цхьа маьӀна доккхуш долуш аьлла олуш дукха цунах дона, иштта цара, иштта вай дийна къоман эццӀера царна билгалдаьккхина дукха вай лоруш болу, вай лараме болуш болу иза Ӏарбойн къоман ду. ТӀаккха цундела иштта вай ала гӀерташ дерг хӀун ду хӀуманца царна, вай бух ораме хьажар ду-кх вай. Вай бух ораме хьаьжча, мел хаза барт болуш, хаза цхьалло йолуш хилла хьадеана къам ду вай. ТӀаккха и вай къоман юкъахь, хӀара вай къом, вай къам декъа, вай къам хӀаллакдан, вай къам сийсаздан, и маца хенахь дуьйна дӀадоладелла ду? Дер ду, дуьххьара дӀа, масала, и цхьа программна эр ду, и политтехнологиш царна юкъа дуьллуш, шайн программна разрабатывать деш, и дуьххьара дӀа и Россия импери, и шайн экспанси царна Кавказе еанчул тӀаьхьа, вай къам а, кхидолу къаьмнаш муьлш ду хиъначул тӀаьхьа, цӀий вайн гонахьа мел долуш долу къаьмнаш вахьа а таӀийна хӀаллакдинчул тӀаьхьа бан вай къоман тӀе цкъа дуьххьара кам тоьхнера цара. Амма вай къоман юкъахь лаьтташ долу хьал шайна гинчул тӀаьхьа, хӀара къам ма иштта вайга атта эшадалур долуш дац аьлла, и гонахьа дерг шайн дӀа а нисдина, тӀаьххьара вай къоман царна тӀебоьзна буй хаьа вайна шайн хаза дика. Шайн план цара разработать дина, шайн программна дуй, политтехнологи царна догӀу. ТӀаккха хӀокху масийтта бӀешарахь нуьцкъалгӀа ма да, нуьцкъалгӀа дона, вай ницкъ ца кхачар царна, ницкъ гӀора вай ца кхачар царна дона, царна дуьхьал латта. ХӀокху масийтта бӀешарахь вай хьабохьуш болу къийсамехьа, вайн тӀехьа цара и шайн массо а агӀо, и шайн политтехнологаш царна вай декъар, вай хӀаллакдан, вай вахьтаӀдар, вай сатта, вай кагдан дуй, вай кагдан вай къам. И муха нислар ду теша бохуш, цара вайн тӀехьа ял ца еш, цхьа хӀума дитар дан а дац цара. ТӀаккха хӀинца вай хьалха заманашкахь дена дуьйна дӀа дерг дойза вайн дона, массо а агӀо дона, вай йижарий дӀакхоьхьуш, вежарий дӀакхоьхьуш, дона царах аманаташ беш, тӀаккха сийсаз беш, юха вайна юкъабохкуьйтуш, эцалуш верг оьцуш, кхидерг, важдерг, юха кхин цхьанна агӀор шен гӀуллакх ца хуьлучу хенахь, дона, шадолу къам махкардаьккхира цара, вай даьккхира, дона, нохчий, гӀалгӀай къаьмнаш махкардаьхна. ТӀаккха шайн орамах хадийча, шайн даймехках хадийча. ТӀаккха 13 шо арахь даьккхина цӀа деача, вай къам муха дера йогӀу цӀа? ГӀарчӀ буй хилла цӀа деара вай, дона. Шен хан-зама хиллалца собарца чекхдевллара вай, дона. ТӀаккха, дона, цхьа де ма деънехьа, и маршо деар ду вай юха, дона, гӀарчӀ вай цхьалхо гайтар вай. И цхьалхо гайтар. ТӀебеана тӀаманна вай нисдинарг вайна хиира, дона, вай хӀора дуьне Ӏада а деш, цец а доккхуш. И цул тӀаьхьа бай и пачхьалкх, и церан эскар, и сийсаз даьлла ма даций, и цул тӀаьхьа бай и вай нохчийн пачхьалкх, и Ичкери, иштта тӀам чу баьхкинчул тӀаьхьа бай, Дала вайна и толам белла, вай лелийна долу кӀезиг бахьанаш санна, и сийсаз йина и пачхьалкх. И хӀун коьрта бахьана хӀун дара? Вай къоман юкъахь цхьана шадерриг дацарехьа, а дукхах долуш долу къам а вай цхьана бертахь дара вай. Юха эцу юкъара уггаре тоьлла долуш долу чкъор хӀун ду? И эскархой бу-кх, и вай арабевлла болу вай тӀемалой бу-кх. И Делан шен дуьхьа, дона, юкъайихкина арабевлла болу вай муджахӀидаш бу-кх. И вай къоман тӀум ю. Тахана а ю иза. Эцу Украинехь йолуш йолу, дона, вай. Эцу хенахь а яра иза, дуй. Эцу вай вежаршна юкъахь вай хӀуъа хилла лаьттана, шадерг ша цхьа тай тоьхча санна нийса дацара шуна, вежарий, дуй. ХӀокху юкъахь, масала, эцунах дуьххьарлера дийна дахьа, и тӀемца чекхбовлуш вай вежарий бу хӀокху вай къамелан юкъахь, дона, тӀаккха дакъалоцуш тховса. ТӀаккха цундела вайна дика хаьа шуна иза. Амма вай коьрта хӀуманна тӀехь вай цхьа барт бара. Хьажарца, вай хӀун Ӏалашо ю, мича тӀе кхерчаш ду вай. ТӀаккха гӀарчӀ аьлла, дона, и барт болуш, и марзо йолуш, дона, цхьаьний, дона, ара а довлийта, тоха езаш чохь ка а тухуш, дуй, бан безаш чохь тӀом беш, вовшийн гӀорталуш йолуш, дона, иштта хьадаьхкира вай, дуй. Цундела Дала вайна толам белара. Со ала гӀерташ ву цхьа доцца, хӀара таханлерчу дийнахь, хӀара вай декъадаларш, хӀара вай хӀаллакдарш, массо а агӀор тобанаш санна, дин агӀо, политик агӀо, кхечу массо а агӀо, цхьацца йолу хӀун яздина тобанаш, хӀара важа иза, и вай мостагӀчун каялар ду шуна. И вай мостагӀчун каялар ду шуна, кхин цхьа хӀума дац шуна. Юха тӀаккха и мостагӀчун каялар, и юхатохар, и вай цхьалхо яра. И муха и нисдалар, хӀара чӀогӀа атта ю хӀара, аксиома ю хӀара. ЧӀогӀа атта ю хӀара вайн юкъахь долуш долу хӀара нисда, и вай хьалха хилла долу. Вай бух тӀе дӀагӀортий вай? Вай бахаш тӀе дӀагӀортий вай? Къоман бух тӀе дӀагӀортий вай? Къоман бух вай Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх, вай дин ду. Пачхьалкх бух вай яра пачхьалкх хуьлучу хенахь вай хилла долу сацамаш, вай тӀелаьцна долу, вай хьадохьуш долу некъаш ду, цу тӀехь лаьтташ долу, хьабохуш болу нах бу. И нах а ма, дона, муьлххачу агӀор хила тарлуш дара, дона, церан дог-ойланаш ма хийцалора, дона, дуй. Масала, хийцалочуьра боху вай, дона, амма и пачхьалкх бух бу вай буьйцуш берг, эс тӀе гӀортий вай, дона. И ю вай нисбала болу некъаш. ТӀаккха эцу новкъахьа и ган а гуш, вайн дег лаьтташ дерг а гуш, муьлхачу бух тӀера ду а хууш, вай мостагӀчун мел каелла а хууш, ду дера вайна, дона, таханлерчу дийнахь вай даимна а, даимна а цунна сагатдина а ду вай. И сагатдар, дона, жовхӀарца догӀура къамел деш дагадогӀу шуна. И бун хьеха воьру цо, Дала гӀазотехь войла иза. Бун хьеха йора цо, дагадогӀу шуна. И буний хӀаллак ца йой вай, и зуламий буний. Хаджий гӀар, Бугай гӀар, кхиберш бийцора цо. И буний вай хӀаллак ца йой. ХӀорш мисканаш бу шуна хӀара нах, олий хьахабора цо, цхьаъ болу вай къоман юкъара нах, царна тӀе тайна болу. Вай царах къахета деза шуна, олий дуй. ТӀаккха и сагатдар дара. И вай дӀакъаьстина болу нах. И вай мостагӀчун каяьллий дела къаьстина ма бу уьш дона. Оцу кепара Аслан волчу хенахь, Ӏабдул-Хьалим волчу хенахь, Зелимха волчу хенахь, масала, кхин болу вай хьалха хилла болу баьчча болчу хенахь, массара вай хьехийниг ду иза. ХӀара вай таханлерчу дийнахьа, хӀара вай правительство кхоьллинчхьана дуьйна да Ахьмад Закаев куьйгалхо волуш, хӀокху таханлерчу лаьтташ долу, хӀокху денна, хӀокху вайна юкъахь долуш долу хӀара бекъабаларшна, хӀокху бухахь лаьттанаш, хӀокху бух тӀехь лаьттанаш дуй, хӀокху декъадаларш бух тӀехь лаьттанаша Ахьмад Закаев ма ваций, я Ӏелим-Паша ма ваций, я Абу-Бакар ма ваций, Апти вац, я кхин верг вац, вац. Я ЖовхӀар вацара, я Аслан вацара, я Зелим, Ӏабдул-Хьалим вацара, кхин берш бацара, бацара. ХӀара ма иштта шен хьабохуша. И зулам дайша дуьйна, и зуламхошта, вай къомаца, вай пачхьалкхаца хьайохьуш йолу шен политика царна иштта декъа ма ду вай. Цундела вайна последствия вайна хьакхаьччиг ду хӀара. ХӀокху хьайохьуш йолу мостагӀчу политика царна, хӀокху юкъара вай довлар некъаш ду вай лаха дезаш дерш. И лохуш хилла а ду вай. Ткъа вай хӀара правительство, Ахьмад куьйгалхо волуш волу, хьайохьуш волу вай программи царна, цӀеллигора цӀа цхьана меттехь, я цхьана децарна, я цхьана тобанца царна, вай хӀокху новкъа юкъахь, вайн маршо некъ хьакховдийначул тӀаьхьа цхьалло йийр яра-кх вай, хӀара дийр дара-кх вай, важа дийр дара-кх вай аьлча, цӀеллигора цӀа, я цхьана дена, я хьалха а ца дина, я тахана а дийр дац. ТӀаккха букъ берзийна бац-кх вай. Вай лехна ду иза, лоьхур долуш ду иза, леха дезаш ду, вайн тӀехь декхар ду иза. Кханалерчу дийнахь вай жоьпаллехь ма дуй дона. Дала мукъалахь ду-кх. Вай дуй хаа а хаьа. ТӀаккха цундела, Шамил, хӀара хаттар хаза несан чу боккха чулацам болуш хаттар долан дела, иза шен бухаш тӀера дуьйна дахьа, вай иштта жима хьалхина вай нийса кхета ца дахьа, вай хӀун деш ду, хӀун лелош ду, хӀун Ӏалашо ю, хӀун бахьана ду, вай хӀокху тӀе дахкар довзуьйтуш ца хилчи, хӀокхунна хьуна дуьззина жоп хир доцан дела, иштта хьахий хьуна ас, тӀаккха Дала мукъалахь, ас хӀинца жимма вист а хилла, жоп а, кхидӀа долуш долу, иштта хӀокху хаттарна жоп а дона дала, иштта суна вай зампредседателю Государственный комитет деоккупации Абу-Бакар. Цуьнга дӀадала лаьара суна дона, дӀалур ду ас дона, со вала ма велла, маршонан тобан куьйгалхо ву иза дона, вай нохчийн жамаӀат аьлла хьалха цӀе яра церан дона, иштта дона, тӀаккха вай ваьш долуш агӀо таханлерчу дийнахь хьакхиа ала хӀун ду? Вай хӀара некъаш лехар бахьана долуш, соьца а доцуш, масала, таханлерчу дийнахь Абу-Бакрара, АптигӀара, таханлерчу дийнахь Украин махкахь волуш волу Ӏабдул-Хьакимара, Хьаджи-Мурадара, кхиболу, кхиболу, кхиболу мел бохурш вайн юкъахь хӀара вежарий дуй. Масала, цхьацца агӀо шайн лаьттана хилла болу боху дуй, цхьацца хӀуманца, цхьацца бахьанашца. ХӀумма хӀокху балхана инкарло йина бац цунах, амма иштта цхьацца хӀуманца, цхьацца агӀонашца нисло кхара дуьне, Дала вайна хӀун яздина ца хаьа вайна дона. Цундела дона, алхьамдулиллахӀ, хӀара де мел долу, хаза кхетам болуш, хаза дона, нисса а луш дона, дӀагӀур ду аьлла вай, цхьа а шеко яц цу тӀехь дона. И ду вай дийца дезаш дерг, и ду вай хьехо дезаш дерг. И хьалха хилла долу вопрос дац, и дац шуна, Шамил. ХӀинца вай хьехош дерг ду, хӀара ду шуна вай дийца дезаш дерг, даимна хьеха а деш, дийца а дуьйцуш. ТӀаккха эцу новкъахь вай дина долу цхьацца белхаш юкъара Швецехь кхидерг, важдерг, иза Абу-Бакарса шен къамеле хьахорг хир ду. Иштта хьал ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шен дуьхьа дойла вай деш дерг, лелош дерг. Иштта дона, хӀокху тӀехь сайн къамел дӀа а дерзадо, Шамил, тӀаккха нагахь санна хаттар хилахь, жоп лур ду шуна, хӀара кхидӀа иштта хӀокху хаттарна, иштта жоп Абу-Бакаре далийта лаарх суна дона. Алла реза хуьлда, Алим-Паша. Суна бехк ма билла цхьа 5 минот, может, аракхоьссинера со связь, связь йоцуш виснера со. Ну, хьагуш суртахь, и вай по программе дӀадоьдуш ду шу. ТӀаккха, Алим-Паша, хьуна Дела реза хуьлда цу хьакъехь лаьцна, и хьайна хеттарг, хьайна Ну, цу гондахьа билгалдаккха нигат ду, ший догӀу дойла. ТӀаккха хӀинца Абу-Бакарга, юха Аптига дош лур ду-кх вай. Абу-Бакар, бисмилла, хьуна ду хьуна дош, микрофон летта ю хьуна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Доккха салам-маршалла ду хӀокху чохь мел болуш болу декъашка. ТӀаккха дош даларна шуна Дела реза хила. ТӀаккха хьалхарчу декъехь суна ала лаьара, вай сийна хӀокху юкъарчу гӀуллакхана са а гатдина, вай дӀахьош болу болх бовзийта, нахе дӀакхачо, хӀокху тӀехь цхьа хан билгал а яьккхина, вай ладугӀуш болчу, вай сагатдеш болчу нахана вайгара жоьпаш хилийта хӀара гулам вовшахтохарна шуна Дела реза хила. ТӀаккха и гулам вовшахтухуш, цу тӀехь къахьоьгуш, дакъа лоцуш болу вай правительство, тӀаккха оцу оргкомитетан куьйгалхо волуш волу Ӏелим-паша, цо довзийтинарг, цу тӀехь беш болу болх, оцу тӀехь къахьегарна, царна а, массарна а Дала диканца бекхам бойла, вай къоман тӀаьхье беркате йолуш иштта и гулам чекх а болийтийла. ХӀинца хӀокху хаттар гондахьа, Ӏелим-паша, со вист ца хилчий, суна схьахетарехь кхачам болуш ахь элира аьлла хеташ ву со, делахь а, иштта цхьа вайга дош кховдийна хилча, иштта цхьа масех дош тӀе ала хьовсур ду вай. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара, даиманна и вай коьрта мостагӀа, и гӀазкхий, вай цхьаалла а йолуш, вай маьрша пачхьалкх ца хилийта, даиманна вай цхьаалла йохо къахьоьгуш бу, тӀаккха цхьайолу хенашкахь церан ка а долу, тӀаккха цхьацца хӀума тӀехь эгӀалуш верг а хуьлу, юха ша баккъал шена гуш долчунна ша бакъ ву моьттуш, цхьа дӀакъаьстий, низамах галволий, иштта хьелаш хуьлу, иштта хьелаш а вайн дахка а даьхкина, вайн га а гина иза. Амма коьрта Ӏалашонна тӀехь, аса мостагӀчун дуьхьал вай маршо езар тӀехь Дала мукъалахь, цхьа кӀеззиг нах бовлуш нисделлехь а, и цхьаалла а йолуш оцу маршонна тӀехь хьадаьхкина а ду вай къам а, тӀаккха вай къам а, тӀемалой, Ӏедал, вай дерриге цхьаъ хилар бахьана долуш, хьалхарчу тӀамехь шина декъе боькъуш олу-кх вай хьалхара а, шолгӀа а тӀом олий. ТӀаккха иштта вай и цхьаалла хилар бахьана долуш АллахӀ Дала толам а белира вайна. ТӀаккха хӀара дуьне кхера а кхоьруш ала мегар долуш долу и гӀазкхийн пачхьалкх вай махкара ара а яьккхина, хьалхахӀоьттира вайга. Делахь а, и мостагӀа вижина Ӏаш вац, вайна юкъара а цхьаалла йохо, и цхьаалла йоьхначул тӀаьхьа, низамах галдойлучул тӀаьхьа, оцу мостагӀийн ка а долу, и цхьаалла йоха а йоху, кхин хӀума дӀакхехьа, цунах новкъарло а хуьлу. Иштта оцу хӀуманна тӀехь цара бина белхаш бахьана долуш хӀара шолгӀа тӀом болабале, иштта юкъа шайтӀа хьаьвзина иштта хан яра-кх вайна. ТӀаккха и муьлхха хӀуманна и цхьаалла йоьхчи, тӀаккха муьлхха мостагӀчун мел чӀогӀа ка даьлчи, вай цхьаалла, юханехь вай цхьаалле тӀе нисдеш дерг оцу къоман юкъара низам ду. Оцу низамций бен барт цкъа а хуьлуш а бац, и хила йиш йолуш а бац. ТӀаккха иштта и цхьаалла стенна тӀехь лохур яра вай аьлла, и хаттар хӀоттийча, иштта вайна гуш долчунна царна жоп дала хьаьжча, и цхьаалла вай нохчийн къоман юкъара низам ду-кх вайн, массарна хууш ма-хиллара, конституци аьлла ду иза, иштта вай маттахь аьлча, къоман пачхьалкхан низам ду-кх иза. ТӀаккха и цхьаалла лохучу хенахь цхьаалле тӀедахка, и пачхьалкхан бух бу вайн. ТӀаккха оцу бух тӀехь мостагӀа тӀегӀоьртича, тӀеман хьолехь, маьрша хенахь ша конституци лелаш, низам лелаш долу хан ю, тӀеман хьолехь оцу мостагӀчун дуьхьало ярехь, и некъ дӀакхехьа, оцу коьрта низамо билгалдоккхуш, тӀеман низам ду. ТӀаккха Госкомитет обороны аьлла яра-кх вай иза. ТӀаккха оцунна шен положени ю, шен низамаш ду дӀаяздина, тӀаккха тӀехӀоьттина долуш хьолехь хьаьжжина пайде дерг хьаэца, хӀинццехь пайде доцуш дерг дӀататта. ТӀаккха 2002 шо вайна массарна а дагадогӀуш ду, оцу чувеана мостагӀа а волуш, оцу мостагӀий, оцу цхьаалле тӀехь жиммал вай юкъаметтигехь и галъяккха кадаьлла долуш долчу хьолехь, юханехь оцу цхьаалле тӀе уьш муха баьхкира, муха бахкабелира, оцци хьовса деза аьлла хета вайна вай цхьаалла лохучу хенахь. ТӀаккха уьш и цхьаалла лохуш юхабаьхкинарг и вай коьрта пачхьалкхан низамо тӀеман хьолехь билгалдаьккхина долуш долчу низам тӀе а баьхкина, оцу хенахь, оцу хьолехь, тӀеман хьолехь конституцино предусмотреть дина йоцуш йолу момента, ТӀаккха куьйгалхо дӀакхелхчи, тӀаккха цуьнан хьалхара венаш дӀакхелхчи, цуьнан тӀаьхьа вогӀуш верг къомо хоржуш бен хуьлуш воцу дела, оцу тӀеман хьолехь уггар коьрта долуш долу низам тӀе а лоцуш, оцу цхьаьна кхетарца оцу мостагӀчо вайна мел чӀогӀа зе дан иш гӀоьртинехь а, оцу гуламца, оцу низамца тӀегулбаларца тӀаьхьалонна тахана вайгахь болуш болу хӀара пачхьалкхан некъ дӀакхехьа некъ, и некъ охьа а буьллуш, цхьа а хилла, шайна юкъахь долуш долу хӀума вай къоман маршонан хьолана хьалха а даьккхина, оцу низам тӀехь, ГКО Мажлис Шура аьлла иштта тӀелоцуш долу, дополнительно тӀелоцуш долу низам тӀе а лоцуш, цхьа а тӀебаьхкира-кх уьш. ТӀаккха тахана хӀокху юкъахьийзаш долчу хӀуманца, хӀара цхьа а лоьхуш волуш волу стаг нохчийн къоман маршонна тӀехь, и дӀабахана болуш вай къонахой санна, оцу тӀеман хьолехь вай коьрта пачхьалкхан низамо охьадиллина долуш долчу низаман тӀебахкар. ТӀаккха, амма цхьа стаг, цхьана стеган цӀе хьа а лаьцна, оцу цӀера тӀехь вай барт бан гӀертахь, цунах вай барт хир боций вайна гуш ду, хӀунда аьлча оцу къомо шен харжам дӀа а белла, хаьржина волушехь, цкъа Ӏелим-паша билгал ма-даккхара, Дала декъал войла Жовхар, цунна хьо легитимный вац, тӀаккха хьо паччахь вац, хьо дӀавала веза бохуша, хьелаш хилий вайна хууш ду. Иштта оцу цӀергонна дӀа Аслан оцу къомо хаьржина стаг волушехь, Дала декъал войла иза, вай дӀа мел бойлуш, оцу цӀергонна дӀа хьо нийса хаьржина а вац, хьо тхан паччахь вац, хьо дӀавала веза бохуш хӀумаш дара. Оцу цӀераш гонна дӀа вай гулдала гӀертахь, оцу мостагӀа кадолуш долу хӀума дуй, цунах гӀуллакх хир дац. Цундела бусалба динца, вай нохчийн къоман гӀиллакхца, Ӏадатца пачхьалкхан бух бу охьабиллина, оцу бух тӀегулдалар. Оцуьнца вай барт а хир бу, оцуьнца вай цхьаалла а хир ю. ТӀаккха оцу цхьааллий тӀедахка, оцу низамо вай мел атто бу аьлча, вай тобанна гергахь хилла долуш долу масаллица хьахор дара ас. Вай иштта даймахкал арахь а дисина, иштта цӀа дахар бохуш долу хӀума дӀа а хаьдоккхехь дисинчул тӀаьхьа, вай Европе иштта хьан сехьа волу, сехьа а ваьлла хӀума хиллачул тӀаьхьа хӀинца кхидӀа долуш долчу хьолана вай хӀун до, и цхьаалла лахар тӀехь вай хӀун дан деза аьлла, иштта тхуна хоьттина хаттар ду иза. ТӀаккха и хаттар хӀоттийначу хенахь цхьана цӀерашах тасаделла оха и тӀетӀадан некъ лехъехьарий, тхо хӀинца а кхийолу цхьацца тобанаш санна, тхо йистах лаьтташ хила тарлора. Амма и цхьаалла лохучу хенахь вай динарг цхьа ладугӀуш волчун масаллина хилахь цунах пайда хилийта аьлла хьахдо вай хӀара. Тахана кхаа декъехь ду бохуш наха дуьйцуш хабарш ду вай пачхьалкхан Ӏедал. Амма вай тахана дан дезаш дерг вай нохчийн къоман пачхьалкх бух бу, оцу пачхьалкхо билгалбаьккхина тӀеман хьолехь некъ бу. Оцу тӀеман хьолехь билгалбаьккхина некъа вай даймахкахь долчун вай декъаш вай хилла а ду. Оцу некъаца, оцу вай къоман пачхьалкхо охьабиллина тӀеман хьолехь долу низамца дӀавоьдуш верг мила ву хьаьжжина, и лардеш верг мила ву хьаьжжина, оцу пачхьалкхан низамах дӀакхетар ду вай. Коьртехь верг дика валахь, и вон валахь, цуьнан валар хуьлу, тӀаккха цомгуш хилар хуьлу, болх дӀа ца кхехьалуш юкъара волу, амма низам дуьсуш ду. Оцу низамо и коьртехь волуш волу стаг я низамца дӀа ца воьдуш хуьлийла иза, тӀаккха я могушаллица дӀа ца воллуш хуьлийла, тӀаккха я цхьа доьхнарг даьлла хуьлийла, оцу низамо и дӀа а воккху, оцу низамо и хӀума дӀакхехьа хьакъ верг дӀа а хӀотто. Цундела оцу низаман тӀедала деза вай аьлла, и низам лаха доладелча, вайна хӀара правительство аьлла таханара некъ хьабохьуш болу Ахьмад коьртехь волуш волу правительство карийра оцу бух тӀехь. Оцу бух тӀехь уьш хилар бахьана долуша оцу бух тӀе даьхкира тхо, цундела хӀокху нохчийн маршонан тобанна цхьа а новкъарло ца хилира юкъахь лелаш долу хабаршна, оцу долуш долчу хьолана. Цундела вайна цунах пайда хилар, масал хилар, хӀума билгалдаккха лаьа вайна цу тӀе, 2020-чу шарахь. ХӀокху Швецехь цхьаьнакхетта, круглый стол аьлла гулам хилира. Ткъа оцу гуламанна хӀокху Швецехь нисбеллехь кхайкхина вай дара, вай санна кхайкхина, хӀокху пачхьалкхан некъ хьабохьуш болчарна реза боцурш а бара, реза берш а бара. ТӀаккха оцу гуламе ша вогӀуш верг хьа а веара, оцу гуламехь дакъа а лецира, оцу гуламехь тӀелаьцна меморандум ю. ТӀаккха и цхьаалла лохуш, стен тӀехь лохуш ю вай, муха лохуш ю вай, тӀаккха кхидӀа хьош болу некъ муха дӀабахьа беза вай аьлла. И тӀелаьцна йолуш йолу меморандума тахана оцу чохь лаьтташ ю, тӀаккха хӀокху маршонан новкъахь вай къомо хьабохьуш болу пачхьалкхан некъа тӀехь дакъалаца лууш волу стаганна, Оцу хенахь дуьйна неӀарш дӀа а къовлур яц вай аьлла, йиллинайтина неӀарш а ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха иштта хӀокху цхьаалла лохуш, тӀебахка лууш болчарна оцу бахашка хьаьжчахьана, иза гур а ду, цунна оцу лууш волчун тӀеван некъ а атта а бер бу. Цул совнаха 2021-чу шарахь хӀокху Швецехь юха а цхьа гулам хилира вай. ТӀаккха оцу гуламе иштта хӀара гондахь лаьтташ долу хабарш бахьана долуш вай бина бара и гулам. Оцу гуламе хӀокху нохчийн къоман маршонан сагатдеш ву ша бохуш, цхьа дакъа лоцуш волу организаци хуьлийла, общественный хуьлийла, блогерш хуьлийла уьш, реза берш хуьлийла уьш, реза боцурш хуьлийла уьш, цхьа официальный цхьа хьолехь бистхуьлуш дакъа лоцуш болу нахе, вай Нохчийчохь къахьегна йолуш йолу, дӀайолла йолуш йолу тобанаш дӀакхелхина, куьйгаллехь берш дӀа а кхелхина, оцу тобанашкара бисина болуш болу массо а, аса тахана цӀераш царний ца яьхча, массо а оцу тобанан декъашхо мел волуш волу стаг а цигахь а веана, иштта вай маршонан новкъахь дакъа лаьцна болуш болу, цхьа тобанаш боьзна а боцуш болу вай дуккха а дешна нах, Ӏелам нах а, иштта цхьацца тобанашкахь дакъа лаьцна хилла болуш болу вай баккхийчех ветеранаш олу вай царах. Уьш а дакъа а лоцуш, оцу хӀуманна сагатдеш мел верг циге ша вогӀуш верг хьа а веара, вайна дуьхьал вуй, дуьхьал ваций бохуш болчу массаьрга а вай хаам а бинера. ТӀаккха оцу пачхьалкхан бух тӀехь цхьаалла езаш верг цига хьа а веара. Оцу цхьаалла, оцу цхьаьнакхетта долуш долчу меттехь вай хилла болуш болу сацам а дагабогӀучарна дагабогӀу. Вай цхьаалла лохуш, вай стенна тӀехь лаха еза и, муха лаха еза и, вай оцу тӀе муха дахка деза аьлча, оцу чохь массеран а барт хилларг, 2002-чу шарахь, иштта цхьа цакхетамаш баьхкинчу хенахь, 2002-чу шарахь тӀелаьцна долуш долчу низамаца, Государственный комитет обороны Мажлис-Шура аьлла, оцу низам тӀедахка а деза вай, оцу низаман тӀе тӀекхайкха а беза вай, оцу тӀехь цхьаалла лаха а еза вай. ТӀаккха оцу тӀеран хьайогӀуш йолу правительствоно, ГКД-но беш болу болх оцу низамца богӀуш бу бац аьлла хеташ, баккъал цунах кхета а лууш, и хӀума довза лууш волчуьнца охьаховша дийцаре дан, цу тӀехь къахьега а, реза а ду аьлла, и хаам а бира вай. Иштта и цхьаалла лохучу хенахь оцу бух тӀехь лаха беза аьлла гуш ду вайна, лераме вежарий, оцу бух тӀе вай гӀерташ хилчхьана, Дала мукъ лахь, цхьаалла а хир ю. Амма хӀинца шолгӀа вай къоманна, вайна юкъахь долуш долчу хьоланна, царна вай дӀа хӀун эр дара, вай барт хилар, ца хилар, церан дог ца дохийта, тӀаккха церан дог вал айба аьлча, вай тахана тӀечӀагӀдеш, вайна гуш долчуьнца алийча дерг хӀун ду? Иштта цхьа гондахь долчу цхьа наха цхьа барт боцуш санна сурт хӀиттадахь а, вай нохчийн къоман, лераме къоме боху вай, хӀокху маршонах къамел хьоьгуш волчуьнга а боху вай, Дала мукъ лахь, хӀокху маршонан новкъахь пачхьалкхан бух тӀехь лаьтташ болчеран, пачхьалкх езаш болчеран барт бу шуна, тӀаккха оцу тӀехь къахьоьгуш бу шуна, пачхьалкхан низамца шаьш боьзна берш, цара а къахьоьгуш ду шуна. Оцу пачхьалкхан низамца боьзна бацахь а, оцу пачхьалкхан низамца дӀабоьлхуш болчарна дакъа лоцуш, тӀаккха оцу хӀуманна новкъарло а ца еш, шайгара хир долуш долчу хьоланна, шайга лацалуш долу дакъа а лоцуш, Ӏелим-паша билгал ма-даккхара. Иштта хӀокху нохчийн къоман маршонан тоба аьлла, вай а вешан тобанца хӀокху вай къоман пачхьалкхан урхалле дӀахӀиттина вай а ду шуна. ТӀаккха иштта Украинехь Ӏабдул-Хьаким, Хьажи-Мурад, тӀаккха кхин дӀайолуш йолу подразделенеш, и дуккха вай оцу маршонан новкъа тӀехь лаьтташ а ду шуна, цхьаалла а ю шуна, вайна маршо а еза шуна, Дала мукъ лахь, оцу маршоне кхача, оцу гӀазкхийн куьйга кӀеллара вай къам маьрша даккхий а бен кхин Ӏалашо а йоцуш, оцу къоман маьрша дахар хилийтарал хьалха кхин Ӏалашо а йоцуш, и къам деза а дезаш, царах са а гатдеш, царах дог а лозуш, иштта къахьоьгуш, хӀара вай пачхьалкхан коьрта урхалла, иштта гондахь дакъа лоцуш берш бу шуна. ТӀаккха барт бац бохуш сурт хӀиттош долу хьал, цхьа хӀорда чу Ӏоьттина меха тӀе тасалуш болу и тӀадам санна бен хӀума дац шуна и хӀиттош долу сурт доцург. Вай Дала мукъ лахь, аша цигахь деш долу, вай нохчийн къомо деш долу доӀанашций, хӀокху арахь вай, хӀокху маршонах хьоьгуш долуш долу къаца оцу Украинехь болчаьрца болу вай тӀемалоша, хӀокху сехьа, хӀокху маьрша махкашкахь нисбеллачара, хӀинца вай беш болу гулам, и санна долуш долу хӀуманаш царний, Дала мукъ лахь, вай оцу маршоне кхачаре сатесна а ду вай, дог дохуш а ду вай, веза а сийлахь волуш волчу Деле доьхуш а ду вай. ТӀаккха оцу тӀехь сан иштта цхьа къамел дӀадерзадале, Вай хӀара 33 шо кхачар, вай нохчийн къоман маьрша пачхьалкх когаметта хӀоттийна, денйина оцу денца, вай хьоме къам а, иштта хӀокху маршонна юкъахь, хӀокху арахь къахьоьгуш дакъа лоцуш мел болуш берш а вай декъала а бо. Дала мукъалахь, иштта оцу маршоне юханехьа и когаметта а хӀоттош, цхьанне а куьйга кӀелахь а доцуш, вешан маьрша Ӏа а, даха а, сатесса а долуш оцу хьоле вай кхочур ду аьлла, дегайовхо а йолуш къахьоьгуш ду шуна вай. Вай Дала тӀаьхье беркате а йойла, тӀаккха шуна ладогӀарна Дела реза а хила. Цудухьа сан къамел дӀадерзадо аса, Шамил. Дела реза хуьлда, Абу-Бакр, Дела реза хуьлда. Да, ший догӀу дойла, амин, амин, амин. Чо, Апти ву, Апти нагахь санна оцу гондахьа, ши дош ала далахь. Микрофон летта йогӀун, цул тӀаьхьа хаттарна жоп. Нагахь санна кху чохь цхьа хаттарш хилахь, царна жоп лур ду-кх вай, иншаллахӀ. Шамил, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шамил, тахана хӀокху вай Элим-Пашас, Абу-Бакрас аьлла долуш къамелан дуй, сан тӀетоьхна ала хӀума дац сан дуй, хьекъале, кхетаме дуй, тӀаккха дийца цхьа ши-кхаа дош тӀетухур ду аса, ахь ма-аллара дуй. ТӀаккха кхаьчна ши мума дег чӀогӀа довза а довзийти вайна дуй. ТӀаккха Элим-Паша йоцу вай правительство легитимный ю, яций бухуш долуш хӀуманна, хӀокхо вайн дихки а дуй, хӀунда аьлча хӀокхо бохуш дерг вай тӀехдовла йиш яц дуй. ТӀаккха тахана хӀокхо бохуш дерг шен цхьа бух болуш ду, хӀунда аьлча вай цхьа дукха хьистина хӀума, дукха дийцина долуш долу хӀума дуй, цхьа пайда боцчу далар бай хӀума а ца хуьлу, вежарий, дуй. ТӀаккха и легитимный ю, яций, Ахьмад легитимный ваций бохуш долу хӀума, хӀокху Абу-Бакара а, тӀаккха оцу Ахьмада а хӀокху чохь дукха дийцина кхин, вежарий, дуй. Нагахь санна цунна цхьа интерес йолуш волу таг а хӀокхаьчна къамеле аша ладоьгӀчахьана шуна тоаме хир ду аьлла хета суна, вежарий, вай юха-юха и ца дийцча а дуй. ТӀаккха и юха-юха и дийцара, и муха хуьлу? ХӀинца ас тхан шуьйра дуьйцур дара, но делахь Элим-Паша вайна и дихкина ду. Но делахь аша и хӀинца хӀоттийна долу хаттарш дуй, цунна жоп далур доцуш, иштта Ӏаш дац вай, Дала мукъалахь, дуй. ТӀаккха тахана вайн хӀара тахана доладелла дац хӀара гӀуллакх дуй, хӀара вай 33 шарахь юкъахь баьхкина нах бу, хӀун ала деза а хууш, хӀун дийца деза а хууш, я массо а хӀума га а гина дуй. ТӀаккха цхьанна хӀуманах вай къаьхкина а дац, вай цхьанна хӀуманах вай къайла лелош а дац вай дуй. Хьамма хӀун аьлча жоп далур доцуш дац вай дуй. Тахана ас, АллахӀ гуш верг ду ас сайн дуьйцург. Ну, сайн хьекъал дерг бен сан дуьйцийла яц. Ну, ас сайн гинарг дуьйцур ду-кх ас, тахана 33 шо хьалха, 24 шо, 25 шо долуш вара со дуй. Тахана оцу МВД-хь болх беш хилар бахьана долуш, милицехь болх бина волу тагана ма нахана безам ца хета дуй, ну, делахь, короче, тахана цигахь болх бан нисделла сан дуй. Дика бинехь, вон бинехь, къинхетамечу АллахӀана гуш ду сан дог-ойла дуй. Ну, делахь, цигахь оцу заманчохь цигахь нисвелла-кх со дуй. ТӀаккха хӀара карчам хуьлучу хенахь, и массо а хӀума оцу гӀалахь цигахь долуш долу хьал, цигахь сайн бӀаьршина гина ву-кх со дуй, сайн шина бӀаьрга гина ду-кх со, наха суна дийца ца оьшуш дуй. И нахана дийца а дуй, цхьаболчарна цигахь ца хилларг ша хилла санна дийца а дуьйцуш дуй, цунах питан хуьлу цунах дуй, цхьа доцург дуьйцуш нах хуьлу дуй, Дала лардойла вай цунах дуй. Ну, делахь хӀинца тахана ле тӀекхаччалц и 33 шо хьалха лелаш долу хӀума, сайн гина долуш хӀуманна тӀехь, хьадахьаш долуш хӀуманна тӀехь, тахана вай хьабахьаш болу некъ буй, хӀинца тахана вайн маьрша даха ма лаьий вайн, вай бусурба а долуш, вай рицкъ, вай пачхьалкхе дисса а дуьйш, вай рицкъ, оцу рицкъанах вай халкъ кхаба а лууш дуй. ТӀаккха цхьанне кога кӀелахь а доцуш дуй, буьйцуш берг нохчийн мотт болуш, лелош дерг бусурба дин долуш. И бусурба дин, и жоьжахати эзор доцуш долу бусурба дин дуй, жоьжахати эзор доцуш долу бусурба дин дуй, иза а доцуш дуй, цӀенна вай пачхьалкх еша ма дай вай, 33 шо хьалха дуьйна хьадолуш ма дай вай, вежарий. ВаллахӀи, хӀинца оцу новкъара сайн да деллуш хьекъалца бац, вай дӀасна, вай дӀатаьӀна ма дац, вежарий. Кхетий, цхьанне ара вай дӀатаьӀна дац шуна дуй. Са ма гатделаш дуй. Дала хӀокху тӀера, и некъ тӀера галваьлла, галваьллий хууш, хӀара гӀуллакх галдаккха, хӀара некъ галбаккха лууш, ша лелориг хӀун ду хууш, лелаш волу таг ву иза, со валахь, суна тӀера дуьйна дӀабаха ас дуй, суна тӀера дуьйна дӀабаха ас дуй, цхьа нахана вохка а велла, доцург а дуьйцуш, цхьа нах Ӏехо а гӀерташ, цхьа нах чуьра бала а белла, цхьа пачхьалкх хила а лууш лелаш болу нах буй, царна хьалха хаза а дуьйцуш, кийрахь дерг кхиниг а долуш, боьха ойла а йолуш. Со велахь дуй, суна тӀера дуьйна да, Дала, вочу стагана бекхам бойла цунна дуй, цхьа зударшна санна Дала хӀаллакбой бах ца лаьа суна, зударий таравелла, иштта царнаш деха ца лаьа суна дуй. Дала вочу агӀор бекхам бойла суна тӀера дуьйна да, нагахь санна со и иштта оцу новкъахь велахь, я соьца болуш волу накъостий ойланаш иштта елахь дуй, оцу Ахьмадина тӀера дуьйна да охьабахчун, вежарий. Нагахь санна оха лелош дерг цхьа Делан дуьхьа а долуш делахь, Дала диканна бекхам бойла тхо массарна а, оцу веза хилла волчу АллахӀ ладугӀуш болу шуна а тӀехь, вежарий, дуй. Тахана вай цхьа сихаллехь тӀеэца конституци цхьа сихаллехь. И вай и маршо вай дӀакхайкхор цхьа сихаллехь кхайкхийна а ю, ма-дарра дийцича, кхетий хьо, вежарий, дуй, хьалай. Ну, вай 400 шарахь вай тӀемаш бинехь, ну, оцу муьрехь дуй, дӀакхайкхош муьрехь, цхьа вай цхьа хила деза хаьара вайна оцу пачхьалкхехь дуй, вай нохчийн чохь дуй, цхьа хила деза хаьара вайна дуй, цхьа карчам хила беза хаьара. Ну, цхьанне дена хӀоккхул хӀара гена а дер ду, хӀоккхул хӀара тӀам тӀе а дер ду, ши тӀом хир бу, адам декъа а лур ду, хӀинца хӀара дагахь дацара, цхьанне дена а дуй, массарна дикане дара дагахь, Дала мукъалахь дуй, цхьа а тӀом хӀума а доцуш аьлла, иштта дуй, дара нехачу массеран а дуй, ну, тахана вайн дика а, вон а гихь вайн дуй. Ну, делахь оцу заманчохь тӀеэцале конституци ма ю массара а мера хеташ дуй, цхьа ешна а ца хуьлу хьуна уьш дуй, ахь дӀахаьттина стаг вац, и конституци ешна а ца хуьлу хьуна дуй, валла а ца хуьлуш конституци ешна, цо хӀун боху хууш дуй. Хаьа, и конституци бохуш долу хӀума цхьа Къуръан санна доций хаьа нахана, кхетий хьо дуй. Ну, и конституци вай хьажа любойчо еша, цӀар ма теац и, хӀумма цӀар ма теац и, и конституци цӀар ма теац, оцу тӀехь вай бусулба динца хир ю бохуш ду оцу тӀехь вай пачхьалкх дуй. ЦӀар ма теац шуна, вежарий, аша ешча хуур ду шуна дуй. Ну, делахь вай тахана и Къуръан санна вай и цхьа ларе оьшуш хьал дац, хӀунда аьлча 33 шо хьалха хилла долу хӀума тахана кхин ситуаци ю. Тахана оцу къоме хьаьжжина, церан хьоле хьаьжжина и конституци хийца, тоя йиш йолуш ю, и массо а пачхьалкхехь деш ду и, дуй. Хьо конституци галваьлли, хӀара хилли, важа хилли бохуш ду и. Тахана и тайпа болу нах буй, валлахӀи, ас шуьга даггара ма боху шуьга, АллахӀ гуш волуш, оцу Жовхар волчохь тарбелла ма бац и нах, вайца къомаца, вай пачхьалкхаца тарбелла бац и нах. И Аслан Масхадов волчохь иштта тарбелла бац и нах. И нах вовшийн тарлуш бац уьш, кхетий хьо дуй? Уьш шайн доьзалехь тарлуш нах бац уьш, суна бевзаш бу цара цхьаболу нах. Суна делахь цхьа оьхьаза ваьлла, цхьа хӀума дийца ца лаьа суна, вежарий. Тахана суна нахала бела а ца лаьа, я уьш нахала бала а ца лаьара суна, дуй. Со цхьаьнций тӀом хӀума беш стаг вац со, вай нохчийн паччахь цхьа марша а яьлла, вай боху агӀо хиллачхьана, дуй. Ну, делахь, тахана оцу наха ала вай къамел дан йиш йолуш ду вай. Ца хӀумма а цара къайлаха дерг вай гучудохур дац, цара лелийнарг дийца йиш йолуш ду вай. Ну, делахь вайн ца эшара, вежарий, дийца а ца оьшу цаьрца, вай оьхьаза дала, уьш вайца оьхьаза бала, вайн ца эшара, вай цхьа урхаллехь лаьтташ нах ду. Вай цхьа низамехь нах ду, дуй. Цундела сан дехар ду шу чохь, со хезаш велахь шуна, дуй. Дела, шайн Делан дуьхьа дехар ду ас шуьга, дуй. Тахана шайна хӀун ду ца хууш долу хӀума Ӏаддитахьара аша, дуй. Шайна хӀун ду ца хууш долу хӀума Ӏаддитахьара аша, дуй. Мелла сатохьара аша, дуй. Шайна хӀун ду ца хууш долу дош ма алахьара аша, дуй. Валлахь, хӀокху тӀехь оцу парламентца, хӀинца оцу Ахьмадан дуьйцуш долу хӀуманаш дуй цхьацца. Оцу тӀехь цхьа нийсо сайна га, сайна цхьа нийсо га бохуш, тӀаьхьаваьлла дукха лелла со, дуй, цхьа бартан бохуш, дуй. Таханлерчу дийнахьа и наха тӀе а хьоьжуш нах го-кх суна, и нах тӀе а хьоьжуш, хьаьнга хьоьжуш белахь, дуй, и нах тӀе а хьоьжуш бу уьш, ахь цхьа бартан аьлча, тӀе а хьоьжуш и нах, дуй. Тахана делахь цхьа нохчий ду вай, буьйш берг нохчийн мотт бу, делахь барт бохуш бах, делахь хӀара, хӀара, хӀара ду шуна аьлла, нах охьа ца дуьллу-кх вайн, дуй. ТӀаккха тахана и шадерг хӀинца а суна дийца а ца лара хӀокху чохь, дуй, тӀаккха цхьа хаза ца нисло вай и, дуй, цхьа нах буьйцуш и. Ну, цхьа хӀума ду, валлахӀи, и нах вайн дуьхьал а болуш, и нах га а гуш хилча, ас дуьйцур дара и, сайна хуург дуьйцур дара ас. Нагахь санна цара а эр дара, соьх дерг ду, со а ма ву Нохчийчохь цхьа балхахь некъахь хилла стаг ма вай со а, дуй. Ткъа со а цхьа малик ца хилла там бу, дуй. Шайна хетарг соьга а эр ду. Ас сайгара даьлларг сайна тӀе а лоцур ду. Нисвала хьожур ду, Дала мукъалахь. Но делахь уьш нислур буй те, дуй, вот иза а ду хаттар. Вот и нах буй хӀинца тахана хӀокху галдаккхеш болу нах, нислур буй те, дуй, царна оьший те нисбалар, дуй? Со цхьа а тӀехьоьжуш лелла вац. Суна жовхӀар а мегна. Суна Зелимха а мега, Дала декъал бойла уьш, дуй. Суна Аслан Масхадов а мегна суна, со балхахь хилла цаьрца. Суна аса тӀехь Ӏабдул-Хьалим мегна суна, дуй. Суна Докку а мегна, суна Хьамзат а мегна, суна Закаев а мегаш ву, Ахьмад а мегаш ву суна, дуй, тахана. Тахана суна уьш хӀунда мегаш бу? Тахана хӀорш оцу паччахьан урхаллехь лаьтташ бу хӀара нах. Ткъа хӀокхе дахарш а девза суна, дуй. ХӀара нах суна юххера бевзаш нах бу суна хӀорш, дуй. Тахана сайн паччахьах езам бевза суна нах. Ну, хӀорш малайкаш ца хила там бохуш, малайкаш ца хила там бохуш. Ну, таханлерчу дийнахь цхьа денал а долуш лаьттина нах бу цхьаберш дӀакхелхина, Дала декъал бойла уьш, дуй. ХӀумма дуьне хӀума нисдина дӀабахана а бац уьш, дуй. ХӀара тӀаьхьа висина хӀара, я хӀокхунна, вай лелош дерг, хӀинца вай дуьне лоьхуш дац вай, Дала мукъалахь, дуй. АллахӀ гуш волуш вай дуьне лоьхуш дац вай тахана, дуй. ТӀаккха тахана шуна довзийта гӀерта со, шайн ойланаш ма кершийта, шайн нияташ дуй, шайн Делан дуьхьа ара а девлла шу леллехь дуй, шайн хӀора Делан шайн нияташ цӀена латтий, цӀена де шайн нияташ дуй, шайн ойланаш хьийза ма яйта. ХӀара бусулба дин дуй, цхьаболчара ду чӀогӀа къиза дуьйцур. ХӀара бусулба дин къиза дац шуна. ХӀокхул эсала, хӀокхул кӀеда, хӀокхул мерза хӀума цхьаъ дац шуна дуьне тӀехь дуй. Вай пайхамар заманчохь пайхамар къиза ца хилла шуна. Цо къиза ца дийцина шуна бусулба дин. Цуьнан хьадисе ладоьгӀча, цуьнан некъе, цо бина болчу некъе хьаьжча, и вижар, гӀаттар, шен доьзалца, нахаца и муха хилла хетча хуур ду вайна. ЧӀогӀа кӀеда-мерза хилла и. Цундела вай чӀогӀа иштта кӀеде а долуш, иштта нахана деза а дезаш, мерза а долуш, вай паччахь хила яхьарш ду шуна, вежарий, дуй, валлахӀи ду вай, таханлерчу дийнахь и вай къам хьаста гӀерташ ма ду вай. ХӀора хӀусаме дуй, цхьа беркат кхочур дацара техьа дуй, аьлла, иштта ният долуш ма ду вай, вежарий. ВаллахӀи, вежарий, дуй. Ас Делаца чӀагӀо йоккху шуна, дуй. Иштта хьал ду, Шамил, сан дийца дукха дара, но делахь а шу ха ца йой ас, дуй. Суна Элим-паша, Абу-Бакар боху, и хьекъале хетта, хӀара къамел иштта Ӏад дита лаьа суна, Шамил. Кхин гена ца волуш, дуй. ЛадугӀу, Дела реза хуьлда шуна, вежарий. Ӏад дита, маршалла. АллахӀ реза хуьлда, Апти. АллахӀ реза хуьлда, дика вистхилла. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха оха тӀаьхье хӀинца вай коьрта программа чекхъяьлла. ТӀаккха цхьа 10 минот, вайнси, хьуна хӀун хета, цхьа 10 минотан цхьа хаттар-жоп долийча, аша цул тӀаьхьа дӀадерзача хӀун дара те, Алим-паша, хьуна хӀун хета, шу 2 сахьт хан ю вай хӀара уже почти дӀайоьдуш. Шамил, мегар ду шу, мегар ду шай, иштта болх дӀахьо аша. ЧӀогӀа дика хир ду. ТӀаккха оцу чохь суна Абдул-Хьаким ву гуш, Турцин представитель. Абдул-Хьаким, хьо вистхила лууш валахь, къамел де аьлча. Хаттар дина, я оцу конференцехь лаьцна, оцу маршонан дийнахь лаьцна. ТӀаккха оцу цигахь бина бо болх вай хьахийна, оцу чохь Алим-пашас хьахийна, цу хьалха масийттаза оцу чохь эфир дӀайоьдучу хенахь хьахийна вай цигахь, оцу бина бо болх бара иза конференци. Шамил, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Хуьлуш ву хьуна, вистхилла. Салам-маршалла ду чохь мел долчаьрга, вай лераме урхаллехь болу баккхийчаьрга, ма мел духучаьрга. Аша беш болу болх Дала тӀаьхье беркате йойла, шуна Дела реза хуьлда. Иштта вай кхин хаттар долуш хӀума дац, Шамил, дош даларна, шуна АллахӀ реза хуьлда, Дала сий дойла, беш болу болх Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ реза хуьлда шу. Амин. Бере болх Дала беркате бойла, аша беш берг Дала. Диканца бекхам бойла шуна аша цигахь беш болу болх. Кхин цхьанне хаттар далахь тӀаккха вайнси, иштта ладогӀар ду-кх вай, иншаллахӀ, кхузахь. 11 сахьт даллалц иштта летта юьтур ю вай цул тӀаьхьа. ДӀаер ю вай, коьрта Ӏалашо вай тахана чекхъяьлла, иншаллахӀ. Шамил, дика хир ду хьуна, нагахь санна дона, нехан цхьа хаттар далахь, хаттар дойтур ду вай, тӀаккха хаттарш дацахь дона, вай хьеший а дона, маьрша буьтур бу-кх вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха со хӀинца нийса кхеттехьа, и хир болу гулам, и 22-чахь хир болу гулам, цига и цхьа кехат кечдеш, цхьа анонс еш, и хӀума дан мегар ду аьлла хета-кх суна, хета, и адрес дона тӀаккха юха тӀаьхьо а хир ду-кх и билгал. Вай сиси. Алим-Паша. Дела реза хуьлда, марша вогӀийла. ТӀаккха мегар ду, мегар ду, аса хӀинца масала юха Шамилига аса тхойшинна цхьаъ ялан де боху аса, и цхьацца долу вай кечйина йолу афиша юй, анонс яка, хӀинца масала, иза на 21 яка, международная конференция яка, статус йолу. ТӀаккха юха важа на 22 яга, цунна иштта шайн лаамехь, шайн. Иза важа ший, шайн масала, шайн цу тӀехь болх бара, обработка яра ду, иштта шайн луъучу кепара хийца, хӀара вай юкъара хӀума ду, иштта дика дац шуна, дозанаш дац шуна, балхана. Ший кечъян мегар ду шу, Дала мукъ лахь. Кхин шайн агӀо дополнительно. Дика ду, дика ду, Алим-Паша, баркалла. Шамил, хӀокхуза вай цхьа Аш ву, куьг айбан. ХӀокхуза Чарто ву, цхьа Чарто лато вай. Чарто, хьо марша вогӀийла, буьйса дика йойла, вистхила мегар ду хьуна ваша. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вуй со? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш ву хьо ваша, марша вогӀийла, вистхила. Делера салам-маршалла хуьлда, марша а догӀийла дерриш а. Дала беркате бойла хӀара гулам. Кхин хаттарш-м дацара, вай баркалла ала ваьлла-кх со хӀокху чу де. Дала диканца бекхам бойла, хӀокху балхана хьалха а бойла, бала кхочуш лелаш болчу массарна а. ТӀаккха атта хӀума доций вайн массарна а гуш ду хӀара. Делахь хӀара кӀорда а дина, нахана ца доьжна, суна хӀун дан оьшу аьлла, охьа ца тосуш. ХӀара дӀакхоьхьуш болчу хенахь Дела реза хуьлда ала лаарх даггара. Дала диканца бекхам бойла шуна массарна а. Амин, амин. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Чарто, вайса бакъонца цхьа ши дош эр дара ас. ХӀаъ, мегаш ду, вистхила. Дела реза хуьлда, Чарто, сан ваша ду хьуна, Дела реза хуьлда хьуна, вайн массарна а ду хьуна, Дала шен дуьхьа дойла тӀаккха. ХӀара вай юкъара гӀуллакх ду, хӀара ду хьуна, вай ма-аллара ду, хӀара юкъара гӀуллакх ду, тӀаккха вай шаверриг а иштта вай аьтто ца хуьлу, могушалла яц ду хьуна, ткъа майдан ваьлла лела йиш йолуш ца хуьлу ду хьуна. Дала иштта цхьацца яздинарг ду вай массара хьаоьцуш дерг, амма адам, къам ца хилча ду хьуна, цхьаллиг вара цхьа болх, хӀара санна долу белхаш, ирх-пурха юкъара белхаш ду хьуна, уьш дӀадахьалуш дац, я дӀаделла дац, я гӀур а дац, цхьаммо коьртаниг а и ду, тӀаккха вай хӀара латтар, вай хӀинццалц хьадара, вай тахана хьеха а дира, вай орамашка бух дийр дуьйна дахьа, хӀара вай къам, къоман букъ тӀехь, вай дикачу нехан доӀанаш бахьана долуш, иштта хьабеана болх а бу ду хьуна, Дала иштта эцу бахьанца латтош а бу, цундела Дела реза хуьлда массарна а ду хьуна, иштта кхидӀа а цхьаьний дӀакхоьхьур бу хӀара вай ду хьуна, иштта вай ницкъ кхочу барамехь. Вайн хаттар дан мегий ас? ХӀаъ, мегаш ду ваша. Ассаламу Ӏалайкум ва баракатухӀ. Шайга марша вогӀийла. Кху чохь Апти, кху чохь хилар Аптига хаттар дара сан, цхьа хаттар ду-кх сан. Единственное, и соьга цхьа голосовой запись яра, кху Жамбулатера яйтина. ТӀаккха масийтта мо хаттарш деш, тӀаккха Апти суна хьалатӀемехь дуьйна вовшах дагавогӀу суна. ТӀаккха 95-й год яц, Халимов Исламца, хӀо цунах, оцу исламский батальонехь хилла ву со жима хилахь. ТӀаккха кхунна дика дагадогӀур дара иза, кхунна хаттар дара сан именно оцу Жамбулатас аьлла долу хӀума дац, хӀинца сайна яра истори, оцу къонахчийн истори дӀагӀош волу дела, цу юкъахь цхьа жима маситта мо хаттар дича, сайн цхьа жима галъяьккхина со, и сайна ца гина дела, цо оцу видео тӀехь олу цо, ша цхьана юкъана исламский батальон командир лаьттина ву ша, первый тӀом болуш. ТӀаккха цу хенахь исламский батальон командир, суна ислам дага вогӀу, Халимов. ТӀаккха, кхидӀа цуьнан гӀончаш юххехь хилла болу, Умалатов Адам, яра Супьян, тӀаккха яра Апти, уьш кхин, командирский состав олу цу, гечдага боху суна, ну, Жамбулат дага ца вогӀу суна, тӀаккха окхунна и хӀума окху, нагахь санна цунах жоп дала йиш ялахь, кхо жоп делча, варий и, хилий и цу хенахь аьлла. Шамил, жоп дала мегар дуй? Мегаш ду, оптимист хила. Сан ваша, хьо маршалла вахар дуй. Дала мукъалахь, сайн хууш дерг, сайн гинарг ала гӀертар ву со, иншааллахӀ, дуй. Сан ваша, и накъост, вай, накъост аьлча иштта цхьа хаза ца хуьлу и дуй, Жамбулат вуй, иза исламский батальон хилла вуй. ТӀаккха тхан оцу Аргунехь долу бераш дуй, цаьрца хилла ву иза. Но оцу заман чохь, командир вацара, исламский батальон хьала вахьа ца хилла и командир. Но делахь, я цо цхьа ша галваьлла аьллехь, иштта аьлча, тера ду цо, хьан аьллехь цо дуй. Но иза командир, даже, цхьана декъа командир ца хилла и дуй. Но тхойшиъ гара, суна и гара, и маца дара, мичахь дара, и хьуьлла старый Ленинский РОВД йолу меттиг ю, цига обувная фабрика яра цигахь дуй. ТӀаккха швейный объединение яра цигахь, иза юккъехь хӀоьттина и, цхьа жиммал и шайн дехьа-сехьа чубовла аьтту болчу, цхьа юккъехь и цхьа коридор йолуш, и ши здани хӀоьттина йолуш, оцу швейный объединение чохь и гӀазкхий бара, вай обувная фабрика чохь дара. Оцу хенахь чохь, хӀетахь шен хьалхаваьлла командир волуш, оцу командирна хӀинца милла ша ца хилла ала ца лаьа дуй, хӀинца цуьнан тӀе ца йоккху ас. Цуьнан тобанехь вара хӀара, оцу цхьаьна хилла ду эцу чохь дуй. ТӀаккха Жамбулат эцу чохь суна дуьххьара га а гина иза, Жамбулат цигахь, бакъдерг дийца деза, ша ледара гайтина вац эцу чохь, ма-дарра дийцича, дерг и ду. И цхьа момент ю. Ткъа цул тӀаьхьа бакъдерг дийцича, суна Жамбулат кхин мичахь хилла, хӀун ду, ма ду, и ца хаьа суна. ТӀаккха тахана тхан исламский батальонехь хилар, цуьнан цӀе йохуш хазар суна, ну, суна кхин гина вац Жамбулат. Оцу цхьана меттехь гина суна дуй, хӀумма а ша цо ледара ца гайтина суна дуй. ТӀаккха хӀинца тахана цо лелош долу хӀуманна хьо реза вуй аьлча, со чӀогӀа реза вац дуй, Жамбулатана дуй. Тахана цунна шена а хаьа и дуй. Ну, делахь цо цуьнга дӀа долу суна дийца ца лаьа, иза, масална, цхьа меттиг хилча-м, цхьа, иштта, вовшийн га а гуш дуй, вовшийн дистхила йиш йолуш хилча-м, вовшийн тхаьш-м дуьйцур ду, тхо цӀера дуьйна дӀа иштта вевзаш хилла ву суна и дуй. Ну, делахь цхьа момент ю-кх суна иштта, сан ваша дуй, со кхин генавала ца валха йой ас дуй. Тахана оцу меттехь иштта исламский батальон хилла ву хьуна, ну, цхьана декъа командир хиллий, исламский батальон командир вообще хилла вац хьуна дуй. Ну, цо ша галваьлла иштта аьллий техьа, цо аьлла а хета, оццул-м цо и олийла хир дуй техьа суна ца, ну, делахь адам, арам гӀо хӀу а бакъдерг дийцича дуй, галволий, вуьшта дуй. Савеллан, салам алейкум. Апти, ва алейкум салам. Дела реза хуьлда, Апти. Со, валлахӀи, оцу Жамбулатан хьал вахьта ву гӀерташ, я цуьнан агӀо нахана хьалха иштта дӀахӀотто гӀерташ аьлла дац ас иза. Сайга масийтта мо хаттарш дайтина дела, со цхьа мелла публичный саг волу дела, тӀаккха соьга дайтина дела, и видео соьгахь ю, и видеош, иза оха Сайд-Мухьаммадига кху чохь хила веза, Сайд-Мухьаммадига масийттанигахь ю. Кхара масийтта мо соьга хаттар дина, иштта хьуна дагавогӀий аьлла, со сув исламский батальонехь цу хенахь, Алла ведан тиж ойтар цу агӀор хилла ву со, Халимов Исламца. ТӀаккха цу хенахь суна, ведан Ӏалуш хенахь хилла ву со, ведан Ӏаяллалц а хилла ву со. ТӀаккха цу хенахь суна сайн даг ца вогӀу дела, сижа от начала до конца позици йолчу хенахь, тӀаккха суна просто командир батальона аьлла, суна даг ца вогӀу дела, тӀаккха и сайн даже гина а вац суна иза цу хенахь цигахь дуй. Ас для себя и оха наха хаттарш дара, царна жоп дала, цундела хоьттуш ду ас и хӀума дуй. Ахьа ма-аллара, даже группа командира а гина вац суна иза цу хенахь. ТӀаккха, цу хенахь суна дагайогӀуш исламский батальон, Халимов Ислам хьалхаваьлла а волуш, и цхьа батальон яра, тхо цу юкъахь а долуш. ТӀаккха, Цунах хьоьга хьо командирский состав юкъахь хилла дела, хьо оцу хӀуманна дукхох кхетам болуш волу дела, хьоьга цундела хоттуш вара со кху юкъахь нисвеллачуьра. Сан ваша, эхь хаттар ду, я Шемал къинтӀера ваьллахь, и вай вочу ара тидина дац хьуна, ай нисса боху ду, хьайн хаа лууш ма вай хьо, и. Ну, сайниг талла а мегаш ду хьуна, любой чу ма хӀунда аьлча хьо цхьа язъеш, цхьа къоман цхьа хӀума дика а хӀума диссайта, хьайгара цхьа дикачу балхана араваьлла ма вай хьо ду, цундела сайниг язъе, кхечуьнга язъе, вониг ду я, масалан, со лелийна валахь, дуьйцуш велахь ду я, оцунна тӀаьхьакхиа мегаш ду хьуна, шу санна болу нах ца хилча, диканиг, вониг къастош ца хилча ду я, вай лелош дерг ду я, цхьа нахана товш хир дацара ду. Цундела ахь беш болу болх Дела реза хуьлда хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьуна ду я, шу дукха дац иштта хӀокхунна бала а болуш, дӀаяздеш болу нах дукха бац, дуьйцуш берш дукха бу, шега ладогӀа лууш берш дукха бу, шега ладогӀа деза аьлла хеташ берш дукха бу, и язъеш цунах пайда хир бацара теша тӀаьхьа-тӀаьхьа а бохуш, уьш чӀогӀа кӀезиг бу. Цундела шуна Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла шуна ду. Ахь хӀоттина ду хаттар, вай вочу ара тидина дац хьуна, Дала мукъалахь ду я, я Жамбулатан хьалха хезчи, ца хезчи, и хила дезаш ду и. Иштта хьайн хаа лууш дерг ду я, хаьттинарг цхьа а галдаьлла хӀума дац хьуна ду я. Вежарий, со кхе, со велахь, Шемал къинтӀера ваьллахь, сан къамел деха хилар. Бехк баккха хӀума дац. Алла реза хуьлда, Апти. Апти, тӀаккха видео Сайд-Мухьаммадца дӀакхуссур хир ю хьуна цу тӀера кусок яц, иза нагахь санна цу тӀе ладоьгӀучу хӀора ду хьуна, цо галваьлла аьлла ца аьлла ду, иштта. Мегаш ду, кхетта, кхетта, мегаш ду, Дела реза хуьлда, Дела реза. Иштта, Алла реза хуьлда шуна, со ваьлла шу. Вайн сий тӀаккха, хӀун ду цигахь, очереди, цхьа вуй вай, дӀадезош дуй вай? Шамил, вай хьешка ду хьуна, кхин а цхьа 5 минот аьллера, вай къамел дина девллачул тӀаьхьа ду хьуна. ТӀаккха и 5 минот вай сов яьлла, нагахь санна ду хьуна, уьш иштта маьрша бита а мегар ду аьлла хета суна ду хьуна. Реза хуьлда, хӀокху чохь Басхан гинера суна, Басхан нагахь санна хевш валахь. Цуьнга дӀадезар тхан до вай, иншалла, до а дина. Басхан нагахь санна связехь вацахь, Алимпаш, ахьа до а дича, дӀадезар мегар дара аса, иншалла. Шамил, доӀа Дала мукъалахь хӀокху чохь вай олу болуш, вай хьалхара накъостий хир бу аьлла хета суна, тӀаккха дӀадерзадале, шуна Дела реза хуьлда, тӀаккха хӀокху юкъахь дакъа мел лаьцначунна Дела реза хуьлда, тӀаккха лераме йижарий, лераме вежарий ду хьуна, Дала мукъалахь, иштта вай ницкъ кхочу барамца бахьанаш лелор ду вай, тӀаккха Делан диканиг сатесна ду вай, массара а доӀа дийр ду вай, коьртаниг таханлерчу дийнахьа вай эцу Украин махкахьа болуш болу вай тӀемалой, уьш массара а АллахӀ Деле беха а боьхуш ду хьуна, царна толам боьхуш ду хьуна, тӀаккха дай АллахӀ Деле уьш Ӏалашбар а доьхуш, тӀаккха лераме накъостий, тӀаккха иштта церан цхьацца агӀо, царна гӀо орцанна бохуш долу хӀума дара, иза хӀокху кегийчу наха дӀасакхуссий, кест-кеста го суна, иза шайн ма-хуьллу даржа а деш, цу юкъахь дакъа лацара, хӀунда аьлча иза вайн чӀогӀа цхьа тидаме лаца дезаш хӀума ду иза. Вайна хӀокху сохьтана вай миччахьа делахь, цхьа орцахваьлла гӀо деш, кӀезиг нах бу шуна, амма иштта цхьацца бахьанашца Дала хӀума нисло ду хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха Дала шедо дойла. Дала гергачу хенахь вай даймехкан цӀа а дерзадойла кхой ду хьуна. Амин. Алла реза хуьлда, Алимпаш, хьуна. ТӀаккха Апти, Абу-Бакар, шуна а реза хуьлда дакъалацарна, дисхаларна. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха и мероприятеш Дала иш дӀаяхьа, иш диканца чекхъяккха Дала аьтту бойла вай, Дала пурам бойла вай, иншалла. ТӀаккха дакъа мел лаьцначунна Дала къобал дойла, Дала диканца бекхам бойла. Да, вайн сий хьала, хьала. Амин, Байрона Шамил, чекхвала. Басхан хезаш вуй те, вистхила аьтту болуш вуй те? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга, хӀинца тӀаьхьара вистхуьлуш Апти, Ӏелим-паша, иштта вай вежарий, Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла, со бакъдерг аьлча, тӀаьхьа бен чувала ца хилар, информаци кхаьчнера соьга делахь а. Вай хӀинца тӀаьхьарчу хенахь а, Дала мукъалахь, вай еш йолуш йолу ойла, хӀокхузехь, ша-шайна даржанаш а даьхна, ша-шайна хьалхий яхна дӀахӀиттина болуш болу нах а, вай хьалхийнаш яха гӀерташ, шена-шена даржанаш деша лелаш болуш болу нах а, оцу нахаца а болх а беш а вай хӀинца баккхийнаш вай дӀадовлале, вай цхьаьна цхьа Ӏалле кхача, кхин цкъа а цхьа Ӏалле кхача хьовса дезаш ду шуна вай, вежарий, Дела реза хуьлийла шуна. Оцу тӀехь доӀа дийр ду вай. Шамил, соьга доӀа де бохуш хилча, Дала мукъалахь, доӀан цӀийнан дерзо ду-кх, хӀунда аьлча бусалба стеган герз а и доӀа ду. Иштта дӀадерзош делахь, доӀа дина дӀадерзор ду-кх вай, Шамил, дуй? ХӀа, да, бас ха, дӀадерзош ду вай. Дерзаде, дӀадерзаде, бас. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم العرض. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ألف قلوبنا ووحد صفوفنا. اللهم عليك توكلنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا رب العالمين. Я Рабби, везан Дела, воккхун Дела, тхан гӀалаташка ца хьоьжуш, тхан гӀийлачу ийманашка ца хьоьжуш, тхо гӀийла ду, хьоьгахь бу берриге ницкъ а, хила алам бен ца дезаш, хьо хьан карахь ду хӀара шадерриге а, хилалахь тхоьца, тхуна дуьхьал ма хилалахь, я Раббал Ӏаламин. Я Рабби, везан Дела, воккхун Дела, Украина чохь а, иштта дуьнен чохь а, хьайн гӀийла лайш, нохчийн къам шайна паргӀато езаш болуш болу тхан вежарий, веза волу Дела. ГӀо делахь тхуна, хилалахь тхоьца, тхуна дуьхьал ма хилалахь, я Раббал Ӏаламин. Я Рабби, везан Дела, воккхун декъастан чохь а зулам дезаш берш, и зулам шех хили, шех дахийтахь царна. Я АллахӀ, везан воккхун Дела, хьо воцург дехьа вац оцу Нохчийчохь тхан Ӏен долуш долу цӀий эрна ма хилийтахь. Тхо даггара тешаш ду-кх, тхуна йолуш йолчу пачхьалкхе тхайна хьаелла цу тӀехь. Тхо ца дагӀахь, тхан тӀаьхьа догӀуш долу тхан доьзалш, иншааллахӀ. Дала мукъалахь. Дехар ду-кх тхо оцу тӀехь, веза волу Дела, хьан пурбанца, дахар ийманехь, исламехь, цӀена хьо цхьаъ веш, хьайн элча бакъ веш, пачхьалкхе йолуш, цу тӀехь тхуна дахар лолахь тхуна а, тхан доьзалшна, веза волу Дела. Везан Дела, воккхун Дела, воккханиг воккха а волуш, жиманиг жима а волуш, вовшийн дашар а долуш, элчан асхьабашна юкъахь хила долуш долу вежаралла делахь тхуна юкъехь, я Раббал Ӏаламин. Тхуна вон дахьаш волуш верг дика а дан юхаверза, хьо реза волчу тӀехь нисделахь тхан дахар. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Шамил. Шамил, хезий ваша?